Tere, podcast 442, 178. korda ilmub see podcast, see tähendab, et 178 nädalat järjest. Otsa midagi, Alex Mattias Tamm, kes meil on külas, midagi teinud 178 nädalat järjest oma elus. Trenni äkki, jalgpalli trenni. No ühesõnaga pikk aeg tahtsin rõhutada seda, et meil on külas Alex Mattias Tamm, tervist. Tervist. Ma tahaksin tänada oma kaassaate osalist, kes tõi meile külalise. See on aus ju. Maarjo, tere. Tere, tõin ka ise ennast siia ja tõin siia Sloveenia meistri ja värskega Eesti karikavõitja. Et ma arvan, et sellist kombot Eesti jalgpallis pole kunagi olnud. Oota, sa said medali ka või? Jah, sain medali kätte. Sellepärast sa tulidki eile mängule? Tegelikult ikkagi tuli mängu ära nautima enda kõike, aga klubil oli mingi sellisugune soov, et anda nagu meeskonna ees üle, et kuigi ma olin juba eelmise nädala pühapäevas siin ja esmaspäeval käisin staadionil ja viisin Kaljule need lubatud särgid ja meened. Okei, selge, ühesõnaga sellest eilsest see mängu nautimine ära said medali ka jälle. Et kõigepealt väiksed kommertslikud teadanded loomulikult. Kõigepealt, muide, ma tahaksin sind kiita. FC Elvas oli see hea tegevuslik oksjon ja sinu särk oli müügiks. Okei, särk enam osta ei saa sel hetkel, kui episood ilmub on, aga kiidame sind ja tegelikult see mäng ise on kõik, mis seal saab soetada, seal saab veel asju soetada, on hea tegevuslik, kes on Lõuna-Eestis külastage pühapäeval Elvat, see on lihtsalt selline... See läheb Kevini jooks, jah. Jah, just täiesti aus ja toetam. Ise lihtsalt ei ole seal kandis, et ei saa nagu kaasa tulla. Järgmine teada on, et me teeme seda harva, aga vahepeal tuleb meelde tuletada, et ka meie kanalitega võib vahepeal liituda YouTube'is, kui sa kuulad meid 178 korda, sa pole ikka veel follow vajutanud, siis see on see hetk. Ka teised kanalid on olemas, Instagram on ju Alex Mattias Tamm, jälgid meid või? Truvini ma ei tea. Pärast on kontrollina. Seda ma ei tea. Okei, seda ta ei tea. Kõik vaatavad neid like ja follow ja saab anna igale poole pärast postite midagi sellist. Ma valmistusin ette, ta ei jälgi sel hetkel. Sellepärast ma niimoodi küsisingi. Aga üks asi, mis Vene podcast teeb kogu aeg, et pange like episoodi. Vaata, me ei ole mitte kunagi elus vist öelnud. Ma tahaks lihtsalt huvi pärast kontrollida, et need, kes kuulavad neid, pange like selle episoodi, palju me kokku saame 100 või? Ühesõnaga selline taun üleskutse, ma ei tea, me ei saa midagi head sellest, aga pange ja vaatame, palju me saame. Nii, siis me oleme siin, kuidas sul on muidu Põhjala saunas meeldib podcasti salvestada? Palav on natuke. Natuke palav on jah, kusjuures täna, aga... Mul juba õigi voolab siin varsti. Peab teemadeni jõudma, aga täname Põhjalat, täname ka meie sponsor EpicBeti, meil küll EpicBeti särk ei ole, aga sõna Epic on ikkagi meie särkide peal, et peab ütlema, et olid menukad, kõik on läinud tänase seisuga, et me tellisime päris suure partii tegelikult ja huvilisi oli erinevatel kamerad. Enne episoodi Alex Mattias Tamm ka küsis, kas on veel alles, ma ei tea, kas ta küsis endale või võib-olla, ma ei tea, kellegi teisele. Mulle oli paru särki vaja. Jah, okei, ma teen nälja, aga ühesõnaga ei ole särk enam. Mis on aga, me salvestame reedel, laupäeval on meistrite liiga finaal ja selleks puhuks terve nädalavahetus on kood, aga nendele, kes pole liitunud, kes tahavad liituda, siis see on hea hetk. Kood meister 40, meil on siin Sloveenia meister, aga see ei puutu asjasse. Meister 40 koodiga saab, kui sa kannad sisse 10 eurot, saad 40 veel juurde boonust. Et selline pakku meistriliigaks ja seal on veel ka betbuilderi võistlus ja igast asju EpicBetis saab. Ja ma tegelikult suusoojaks küsin su käest hoopis niimoodi. Kas sa vaatad üldse nagu suurt jalgpalli ka või? Ma saan aru, et Eesti jalgpallis jälgid, Sloveenia jalgpallis sa osaled, aga nagu sellist suurt jalgpallis ise jälgid või? Ja ikka, aga nüüd see kuidagi on jäänud nagu vähemaks kindlasti Sloveenias. Et nii palju on, et üritan Eestil silma peale hoida ja kõik need välismaal, et võib-olla Eestis olles nagu vaatasid iga nädalavahetus vaatasid kõiki Inglismaa kõrgliigas jalati, aga nüüd see kuidagi nagu nii pingsalt enam ei jälgi. Okei, jah, et ühesõnaga üleminekul Sloveeniasse see nagu ei vähemaks või? Jah, kuidagi ajanappus, ma arvan, ka meil on see rutiin on nagu selline, et kenne igat nagu välismängu lähme päev varem nagu hotelli, meil on mängupäevad, kas laupäeval, pühapäeval, asjad nagu ei kattu ja nagu ei ole kuidagi ajaliselt ka sellist nagu mentaalselt puhkust, et natuke tahad puhata kärpelist. Okei, aga seda meistriliiga finaali sa tõenäoliselt vaatad või vaata? Vaatan ikka seda kindlasti. Kas sa lihtsalt vahet oled need ennustused, mitte ennustused, sa enam-vähem kujutad ette, mis asi on PSG, kuidas nad mängivad, mis mängijad seal on Interis samamoodi? On sul mingid lemmikud seal või pigem neutraalne? Ma arvan, et PSG-s on see Doué
see noor poiss ääre, et ta on ikkagi väga selline kuidagi ikkagi väga värvikas jalgpallur ja ma arvan, et ta on väga selline, keda on lust nagu vaadata. Et ma arvan, et sellist nagu nii-öelda showmeest ei ole, ma arvan, ammu jalgpallimaailm näinud. Okei, nii et tegelikult soovitus, keda jälgida, Alex Mattias Tammelt. Kunagi võib-olla keegi kuskil podcastis, ma ei tea, kuskil Slovakkia podcast ütleb, et vaadake Alex Mattias Tammelt, sellist ründajat. Nii, need olid kõik kommertslikud sõnumid, need oli palju, aga nüüd räägime asjast. Alustaks äkki konkreetselt teisest päevast, kus mina nägin siin, ma nägin veel väga palju ex-Eesti Premium-liiga mängijaid, väga nagu mingisugune klassi kokkutulek. Või lennu kokkutulek. Et räägi äkki, mis, sa juba ütlesid, et sa said seal medali, aga tulid ise ka vaatama, et kaua sa Eestis oled ja kuidas tulid ja nii edasi? Saabusin siis pühapäeva hommikul praktiliselt kohe, laupäeval oli viimane liiga mäng ja kohe esimese võimaliku lennuga tulingi. Kas te tähistasite juba pärast seda, kui te garanteerisite tiitli? Need tähistasid üle ära ja pärast viimast mängu oli lihtsalt see, et... Peale viimast mängu oli meil nii-öelda linnas nagu fännidega, seal oli mingine lava, tõstsime karikaga seal, tuli vist linnapea oli seal äkki paar sõna, kõik rääkisid president, aga see oli selline mingil mõttes rahulikum, sest väga paljud läksid kohe peale seda tähistamist, kes nagu Horvaatia poisid, et nad panid kohe autoga nagu sama päeva õhtul sõitsid nagu koju ja paljud oli ka nagu, ma tulin näiteks koos Leedukaga, kes meil tulime pühapäeva hommikul koos nagu, et kuna meil Ljubljanast vist kõige kiirem viis ongi, et sõita Riiga ja Riigast siis minna Tallinna, tema läks siis Vilniusesse, et koos veedlasime sealt. Normaalne. See paraad oli nagu suke kohalik siis Raekoja platsis, ma mäletan kunagi Kuno Tehva käis selle nagu mõtte välja, et kui Eesti meistriks tihtilugu tullakse kuskil nagu Pussmurus Tatal, kus on mingi 50 inimest vaatamas, et tema unistus oleks see, et toimuks Tallinnas Raekoja platsil. Kas see siis nagu Ljubljanas oli ikkagi siis nii-öelda, ma ei tea, linna täitsa keskel, et ikkagi nagu suke väga ääreline koht? Kesklinnas, kus oli nii-öelda võimalik see nagu lava püsti panna, et see täiesti tsentris ei olnud, sest seal nagu nii-öelda, kus nii-öelda see väljak on ja jõe ääres, et seal lihtsalt ei ole ruumi seda vist lava püsti panna, et seal oli natukene võib-olla mingi 300-400 meetrit eemal, mis ei olnud nagu nii hull. Ja videotes passi ikkagi, et mingi paar tuhat fänni oli kohale tulnud ka teid tervitama. Ja ikka, et seal ikkagi melu oli korralikult ja kõike neid tossupomme ja kõike seal ka lendasid ikka ja taheti nagu meile neid lava peale ka anda, et uuesti tõsta, aga meil on juba sõnad peale loetud, et enam me ei tohi nagu neid puudutada. Aga mille pärast see siis on, et... Seal Sloveenias on, nii palju kui ma aru sain, siis on nad ikkagi väga nii-öelda riik ei luba selliseid asju, eriti mängudel, fännidel ja seal on see, vist nüüd on selline seadus, et sa võid saada siis 2-5 aastat avaliku ürituste keelu. Ja meil tekkis siis selline jama, et kui meil võitsime selle tiitlimäng oli, kui me kindlustasime tiitli, et siis meil osad mängijad jooksid nende nii-öelda, ma ei tea, kuidas eesti keeles need fleerid ongi fleerid. Flyer'id vist. Ma ei tea, need teate, mis fleerid. Nendega jooksid nagu väljakule ja siis pärast tuli nagu nii-öelda politseilt ja kuskilt kõrgemalt tuli klubile teada, et seda karistatakse nagu samamoodi nagu kui fännid teeksid seda. Ja nüüd oligi, et esialgu tehti klubile nagu nii-öelda hoiatus ja hoiatustrahv, aga öeldi, et kui nüüd viimane mäng, kui me nii-öelda tõstame selle karika ja sama asi juhtub, et siis mängijatel on täpselt sama karistus, et sul võid saada 2-5 aastat nii-öelda osalemise keelu avalikel üritustel ja kuna jalgpall on avalik üritus, siis mängijad reaalselt oleks võinud saada Sloveenias mängimise keelu. Okei, päris karm. Jah, päris hull. Ja kõige hull lisaks veel selle, et kõige naljakam on see, et need reeglid on, aga iga mäng ikka need fleerid lendavad väljakule ja neid pannakse põlema. Minu mõelest kõige naljakam on see, kui ma olen Stockholmis käinud jalgpalli vaatama, siis ka suurel tabloole pannakse alg silti, et pürotehnika on keelatud ja mis seal kõik asjad on, et mingid võib-olla sanktsioonid ka selle peale, et kõik saavad hoogu juurde ja enam tuleb pürotehnika. Ei, seal ikka korralik, fännid on ikka korralikud. Viimane mäng oli ka, ma ei tea, te vist ei ole pilte näinud, aga visati neid tšeki paberid. Need, mis kaardiga maksad seal tšeki, suured rullid. Ja no neid visati, mis 100 tükki visati värava peale, nii terve värav oli nagu nii-öelda, nagu ämbliku võrk oli täiesti sodis. See kõik korjati kokku, 2 minutit hiljem, fleerid sinna paberi sisse, paber lõpp põlema. Ja viimane mäng oli vist mäng seis äkki 20 minutit. Aga kohtunikud panid vist 5 minutit nagu juurde, said aru, et juba mõned meeskond oli kõik kindlustatud.
see viimane mäng sa ei mänginud seepärast lihtsalt mis selle taga oli? Lihtsalt, no ma arvan, andis teistele mängijatele, lisaks nad on teadlikud sellest, et kõik, kes nii-öelda lähevad koondisesse, et need nagu mängisid vähem, et ainult võib-olla U21 poisid mängisid, tulid vahetusest sisse, aga üldjuhul ainult teadsid, et kuna ilmselt peale koondist meil on kohe nagu vaja tagasi minna, et siis nii-öelda anda mingine puhkuski natuke pikem siis. Okei, nii et lõpetame selle ploki sellega ära, et millal sul nüüd, sa nüüd nii-öelda puhkad praegu, sa tegelikult ju saab päriselt puhata, siis sul on koondise mängud, et koondise mäng 9. lõpeb, mis edasi saab? No praegu kõik sõltub sellest, mis meil saab peatreenerist. Et kui tema jätkab, siis kindlasti mul on temaga hea suhtlus, kõik on väga hästi, et ma saan küsida. Oota, aga miks ta ei peaks jätkama? Tal on 1+1 leping, praegusel hetkel klubi on, nii palju kui ma aru saan, klubil on soov temaga pikem projekt teha, eks on pikem leping ja tema nii-öelda ei ole andnud ei jah ega ei sõna. Okei, nii et seal on seal läbirääkimine, kas jätkab või läheb kuhugi mujale selles mõttes, et lihtsalt korraga mõtlesin veidrant, et äkki valandatakse. Ei, seda mitte ei ole. Okei, aga see on see klassik õuduse nagu eestlase jaoks jälle, et on uus riik ja mingid asjad lähevad hästi ja siis treener, kes usaldab ja siis ta läheb ära ja see on jälle... See ongi jalgpall. Ei, see on muidugi jalgpall, absoluutselt. Ma arvan, et see ei ole ainult eestlased teisest riigist, igasugune leegioner läheb. Aga oota, no oletame, et ta jätkab, aga ikkagi tal on ju eurokarikat samamoodi. Eks see aken ongi. Valmistama peate ilmselt nagu viis. Ilmselt ongi, et ma arvan viimane ongi, et kuna koondismäng on vist esmaspäev, 9 on esmaspäev, et siis hiljemalt 16 ehk siis järgmine esmaspäev juba peaksime olema laagris. Et me läheme treeninglaagrisse. Aga nüüd ongi, et nüüd sõltubki sellest, et see võib olla, see aken võib olla 9 või nagu 9. alustada 10-11 see nädal, aga hiljemalt 16 kindlasti peab, sest meil 9. juuli on juba esimene nii-öelda Champions League'i see voor on ju, eks et üldjuhul tavaliselt nagu kuu aega enne nagu ametliku mängu on nagu hea kokku tulla. Levadia võtate vastu loosimisel? Ma arvan, et me võtame kõik vastu, kes me seal vastu on võtta, et ma arvan, et meie hoiak on selline, et me lähme nagu enesekindlalt ja me lähme võitma, aga kindlasti mitte nii nagu üleolevalt, et me juba enne teame, et me oleme paremad, aga kindlasti me usume enda nagu võimekusse. Aga see oleks päris veider tegelikult ju mängida Eesti klubi vastu. Me väga paljud, me ühes episoodis vist üritasime ka meenutada, et kui paljud üldse on mänginud Eesti klubide vastu. Paar tükki vist on jah, mina suutsin meenutada, et Taavi Rähk käis kunagi Eestis Panevesis ekraanasega, et ega neid liiga palju ei ole jah. Aga tegelikult on veel lisaks mängijad, lisaks Aleksele ju ka Männile on võib põhimõtteliselt Eestisse sattuda. Jaa, absoluutselt. Et neid variante on. Okei, aga ma arvan, et Sloveeniast tegelikult me võtame äkki nagu rohkem seda ette. Ma kõik algas sellest, ma küsisin eilse päeva kohta ja nii, kuidas mäng meeldis ja räägi oma emotsioone. Siis esiteks tegelikult mitte Kalju mänguna, mitte Kalju mängijana tulla Kalju mängule. Ja, esmalt ikkagi ma ei mäleta, millal mul viimati oli selline, et tulla nagu nii-öelda fännina vaatama mängu niimoodi, et otses mingit nagu pinget ei ole. Ikkagi soov on, et Kalju võita ja hea tulemust ja neil oli hea periood selja taga, aga kuidagi selline vabam tunne oli, tore oli näha nagu kõiki tuttavaid Promis Davidit, veel teatud võib-olla koondise mängijad olid seal ikkagi suht palju oli see kirju oli seal, keda ma kõike nägusi nägin seal, et aga mänguliselt jah, on ju, et tulemuseks on ju, et natuke jäi mulje, et midagi jäi nagu Kaljul puudu, et ma arvan, see parim põhjendus ongi see, et see karikamäng on ju, et ma arvan, et see 120 minutit, see võtab sul ikka nii läbi, et ja koosseisus väga palju tegelikult muudatusi olnud võrreldes selle karikafinaali koosseisu. Muidugi Kelermet on ja mul nagu üldse sa mainisid õigesti 120 minutit, aga ma arvan, et väga suur põhjus on ka see, et see emotsionaalne kasutame sõna purse on ju, et sa elasid ju kõik välja, said nii palju positiivset sükest emotsiooni. Mul nagu meenutas, see on hästi selline piltlik võrdlus nüüd, aga Kalju oli eile nagu see, tead, õhtul trussades see mees, kes tuleb suitsuga välja, et sa tead, et praegu on siuke rahulikum aeg, et veits meenutas seda mul Kalju eile. Mida võrdlust? Ei, mina ütlen poistele seda lihtsalt, et tuleb õppida vaata tähistama elus. Et kui seda kelle pealt sinu pealt või? Täpselt, fännid oleks väga selge plaani paika pannud, kuidas tahtuda ära selleks, aga see ongi noore võistkonna kogenematus, et sellest tuleb õppida, et loomulikult tegelikult nali naljaks. Ma ütlen ausalt, Aleks võib mängina ka kindlasti kinnitada seda, et see on tegelikult see emotsionaalne pool on üks asi, vaimne väsimus juba sellest, aga kõik jalgpallurid teavad, et see on tegelikult nagu tohutu vahe.
üks võistkond valmistub mänguks seal, ma ei tea, 10+ päeva, tuleb uus treener, tuleb positiivne foon, teine võistkond paneb tõesti 135 minutit, mõned vennad, ma kuulsin, seal panid ligi 18 kilti mängus jooksid, et loomulikult sa oled täiesti tühi, et seal paar mängijat isegi 20 minutil üldse isegi jõudnud nagu joosta, et võib-olla kus vaadata nagu otsa, ma saan aru, et võitvat koosseisu jalgpallis väga tihti ei vahetata, aga just juba Andreele selle nurga, et otsa vaadata, et natuke oleks peanud roteerima, lihtsalt rohkem mängida. No jah, see selleks, ma arvan, et laias laastus see, kui sa võtad nagu, ma arvan, et Kalju võtab kindlasti selle karikavõidu, et see üks kaotus liigas on, mis on, enne oli, palju seal oli, mingi 9 võitu järjest on või 8. Et oli piisavalt võidet, lihtsalt küsimus on selles, et edasi vaata ei jääks nagu tammuma, et kui järgmis mängus võidetakse võit, siis on kõik korras. Aga mis ma tahtsin öelda, kas sa Promissi seda asja nagu jälgid, kuidas ta läks, nüüd sa ju nagu nii tead, et ta on Belgia meister, vaatasid ta mingi, ma ei tea, kas või ma ei tea, mingid videosid, mingid sukast asja? Ja ikkagi, ma arvan, et kõik ta need, mitte päris kõik, aga ikkagi enamus väravaid kuskil YouTube'is need highlightsid on olemas ja ikka nii-öelda silma peal on nüüd ja vahepeal ikkagi oleme nagu sõnumid vahetanud päris tihti ja üksteisega nagu tegemistega silma peal olnud. Ma teen kohe sellise provotseeriva küsimuse, et ma arvan, et Eesti jalgpallifännid teavad ka, et sina väga palju oma nii-öelda jalgpalli edu oled saavutanud sellise kõva töö ja distsipliiniga. Ja see pole kost saladus, et Promiss on pigem rohkem looduslaps, et kas selline asi nagu ärritab ka, et temal võib-olla siis tulevad need asjad ikkagi nagu nii palju lihtsamalt kui mõnel teisel jalgpalluril. Just nagu selle nurga, et kui sa mõtled nagu enda karjääri, et Sloveenia meister ja Sloveenias väravaid lüüa on nagu väga-väga suur asi. Aga ütleme, et paratamatult Belgia ja rääkimata, mis seal edasi võib tulla, on täitsa teine maailm ikkagi. Jah, aga samas vaadates nagu, kus ta tuleb ikkagi ju, võib öelda Euroopa mõist ikka täiesti mudakihist ju isegi vist Malta liiga on ju, kus ta Kaljusse tuli, see on ju madalamal seal rankingus kui Eesti või ma ei tea. Ütleme samas suur. Sa tuled ikkagi sealt täiesti nagu põhjast ja 3-4 aastaga sa jõuad nagu Euroopa, praegu ta ei ole seal, kes teab, mis tuleb, aga ju kõik need kulujutud viitavad ju, et mingi hetk tal see hüpe tuleb sinna on ju, et ja see on ju, ma arvan, ikkagi nagu sa tunned rõõmu inimese puhul, kes saavutab midagi sellist ja kellega sul on olnud võimalus nagu karjääris enda kõrval nagu mängida. Et nagu mingit sellist nagu kadedust või seda nagu kindlasti ei ole, et tal on nagu nii-öelda omad tugevused, mul omad tugevused ja päeva lõpuks ju keegi ei ole talle midagi andnud ju. Et sama on, võin ise ka öelda, et mine sinna ja löö ise siis 19 või palju ta lõi. Et see ei ole nagu lihtsalt kandiku, ei, ma räägin, see ei olegi kandiku peal keegi teda nüüd tassinud kuhugi, et ta on ikkagi selle ise välja teeninud ja sul ei olegi midagi muud öelda. Aga kui sa temaga mängisid, kui ta Kaljus oli, kas sul oli mugav niimoodi, et sa olid üksi see tipuründaja või niimoodi, et sa olid nagu selle 10 peal ja tema oli nagu tipus? Ma ütlen, ma hoiak alati olnud see, et ikkagi meeskonna edu on mul alati nagu kõige tähtsam ja... Ei, okei, see on arusaadav, Alex, see on lause, sa võid enne igat küsimusi öelda, aga ma saan aru, kuidas sul endal nagu oli mugav, praegu Sloveenias sa oled ju tipus, on ju? Aga seal ma mängin ka teise ründajaga, et nagu minu jaoks see nii-öelda, kui ma pean, nagu ma seal mängisin ka teise ründajaga ja tema nii-öelda ikkagi nagu oli selles nii-öelda juhtrollis nagu väravate löömises, et tema võib-olla dikteeris rünnakuid, võib-olla mingil määral nagu meeskond, kui otsis teda ja ma ütlengi, mul ei olnudki nagu probleeme, et seal lüüa sellised väravad, et enne väravat korjad seal kartulid vahepeal maast on ju ja siis lööd ära on ju või siis väravat lööb sulle pihta on ju, ma ütlengi minu jaoks värav on värav, et ja sama nagu Promis Davidiga, et päeva lõpuks, kui sa näed, et mingi asi toimib, siis sul lihtsalt, ma ütlen, sul on täiesti suva on ju, kuidas sa mängid, ma oleks võinud keskkaitses ka olla on ju mängida. Ja kui see toimib meeskonnal, siis... Vaadates sul seda märki, mis sa seal nii-öelda väljakul läbi, siis kohati võib-olla tunduski, et sa oled seal keskpolik üldse, et eriti kui Promis seal alguses sees oli. Ei, mu küsimus ei olnud üldse arusaadav. Ega ma olen ka sellise inimesena, et kui see toimib, et ma olen varumees, siis on taas see toimis kõige paremini. Aga lihtsalt sul endal, kus on nagu, sest et sa saad aru, et alumine ründa ikkagi ta liigub rohkem, ta on seal siin, ta tuleb allapoole, küsib, ta võib-olla nagu isegi nii-öelda assisteerib mängu ja nii edasi. Et tipuründa on rohkem nagu selline, et tema otsib, et ikkagi tema peale mängitakse palli, ta siis suunab edasi, aga järgmine liikun ikkagi värava poole. Kus sa ise nagu ennast mugav? Mina tunnen ennast ikkagi, mis mul praegu Sloveenias on võib-olla välja kujunenud nii-öelda, nagu ma olen paberi peal ründaja, aga ikkagi sul kujuneb võib-olla nii-öelda ameti nimi välja, et seal ma tunnen ennast nii-öelda nagu kastis väga nagu mugavalt duellides, igasuguste asjadega, ma arvan, et oma karjääris ka võib-olla, ma ei tea, kas ma olen ühtegi väravat olnud kastist väljas.
et noh, enamus väravad on kastis sees ja ma tunnengi, et see on minu nagu nii-öelda siis maiusala, kus ma suudangi olla nagu edukas, et võib-olla ka mingisugused koondise mängud on näidanud selles, et just see ongi võib-olla see driblamine või siis nagu rünnakute üles ehitamine, et see ei ole minu nagu kõige tugevam külg. Et ma üldjuhul iseloomult olen ka selline, et ikkagi anda võimalik kiiresti pall ise ära, positsioneerida ennast kastis ja läbi selle siis oma võimalusi oodata või tekitada. Arusaadav, vot see oli see vastus, mis ma ootasin. Võib-olla ma lihtsalt formuleerisin ka alasti natuke. Olid seal Nõmme Kalju mängul on ju ja Heina käest mäletad, me küsisime selle laulu kohta, ma küsin sinu kohta ka, et no mis tunne oli siis, kui võeti üles Alex Mattias Tamm? Väga isegi mul see, kas see oli Kuressaare vastu, kellega vastu tegite ka seda? Jaa, Kuressaare vastu. Siis mul oli niimoodi, et mul käis see nagu telekast, käis mäng nagu taustaks ja ma olin just nagu, ma ei tea, kas siis korra magamistoas ja kuskil siis kuulsin kõrvast nagu, siis korra nagu see PTSD käis korra nagu see, tundsid nagu mingisugused emotsioonid tulid üles, kohe läksin sinna elutuppa, vaatasingi, et noh, väga vinge, et siiralt tänulik ja et kõik nagu nii-öelda ei unustata mind. No teeme selle Kalju, kiidame Kaljut rubriigi ka ära, ma luban selle rubriigi ka, et sa oled selles mõttes üldine Kalju mees, vaata, sa ei ole noorest peale Nõmme Kalju, käisid küll vahepeal Šveitsis, ikkagi tulid Nõmme Kaljusse tagasi, Nõmme Kaljusse tegid endale mingisuguse statsi, mis võimaldas edasi liikuda, Nõmme Kalju ei hakanud nagu mingit kätt ette panema ega midagi on ju. Et mis on siis Nõmme Kaljus nii head, nagu, mitte nagu reklaami mõttes, aga mis sulle on nagu meeldinud selle aja jooksul? Noh, kodutunne. Minu jaoks on see kodu. Sest mul ju vanemate kodu on ju Kiviviske kaugselt Hiiult. Kõik need ju esimesed trennid ju ongi, kõik ju algas nagu Hiiult ja kõik noorena, kõik suvevaheajad, kõik see veedetud Hiiu staadionil. Et see on mingil määral minu jaoks kodu nagu kui praegugi. Ma tulin mängule niimoodi, et 2 minutit kõndisin sealt vanemate kodust ja et see on nagu mõnus. Siis kui 3 aastat seda kodu ei olnud, kuidas siis tunne oli? Jah, aga ühtepidi saad nagu aru ka sellest, et see oligi see nagu olukord tol ajal, aga kui sa tagasi tulid, siis sa said ikkagi aru nagu võib-olla teatud asjad elus on nii, et kui sul need on olemas, sa ei väärtusta neid. Kui need ära kaovad, siis sa saad aru ka tegelikult, kui olulised või kui tähtsad need olid sulle. Arusaadav. Lihtsalt sa ütled, kui tagasi tulid, kas te nagu tiimi sees ka siis tundsite, et kui tulite tagasi Hiiule, et siis mingisugune parem energia tuli. Ma ei räägi isegi fännidest, fännidel ilmselgelt oli üldse parem, aga nagu teile endale ka, et saab nagu Hiiul trenni teha, vaata, saab Hiiul mängida, et kuidagi. Ja kindlasti esiteks oma riietusruum, saad siin oma asjad jätta ja sa ei pea kuhugi kolima pidevalt. Ma arvan, isegi ainult mitte meie, vaid staffide jaoks sul on ju kõik need ruumid, asjad seal olemas, väljaku kasutus, ise valid trenni aegu, kõik sellised asjad, see annab ikkagi nagu meeletult palju juurde ja nagu ma arvan paljudel mängijatel, kellel on pered, asjad, lapsed, et see annab ka nagu kindlustunnet nende suhtes, et võib-olla vahepeal Sportlandil või kui meil isegi olid Keilas trennid, praegu on ka vist endiselt on ju, aga et need trenniajad võisid muutuda sul nädalast nädalasse, need graafikud tulid ka niimoodi, et heal nädalal said nädal ette teada, üldjuhul mitte ja et ma räägin, et kõike nagu edasist planeerida oli nagu väga keeruline. Ma sain aru, et selle peale, vaata, see vana Hiiu kate oli nii halb kava, et mõned mängijad nagu ei tahtki Kaljus mängida, et see oli ka nagu selles mõttes. See oli pigem varasemal perioodil, kui see Kadrioruga nagu seotus oli, et siis nagu mängijad pigem, loomulikult iga jalgpallur tegelikult tahab päris muudul mängida heal päris muudul, et see on nagu loomulikult, siis oli pigem see küsimus, et. Aga mis ma tahaks nagu hästi palju Eesti jalgpalli kohta küsida, aga äkki sul on midagi Kalju kohta? Ei, mul Kalju kohta ei ole, ma tahaks ka nagu edasi minna, et. Liigume edasi. Liigume edasi, et kui sa siis nagu pesast välja lendasid, et kuidas ja miks siis Ljubljana olümpia, et käis nagu avalikult on ka läbi käinud, et seal oli huvi nii Poola keskmikest ja ärkidest, et ma arvan, et me kõik siin ruumis oleme nagu nõus, et Poola kõrgliiga võib-olla oma üleüldse liiga tasemel poolest on nagu ütleme prestiižsem koht, aga me võrdleme nagu klubis eraseisvalt, siis Sloveenia tippklubi, kes mängib ikka eurosarju, et seal ma arvan, et nagu liiga suurt erinevust võib-olla Poola keskmikega ei olegi eraseisvalt. Et kuidas siis nagu see Ljubljana olümpia valik tuli ja mis sulle nagu nende projekti juures siis kõige rohkem meeldis? No ma arvan, et see on 2 asja, et üks on see nii-öelda individuaalsed eesmärgid on ju, kas sul on võimalik siin nagu järgmine samm teha, mis sa näed nagu tuleviku perspektiivis ja teine on ikkagi nagu meeskondlik, et päeva lõpuks mängijana sa tahad, et kui su karjäär on läbi, et su nime taga on mingisugused karikad, mingisugused asjad, meened on ju, et kindlasti see,
et nad olid nagu kõrgliiga liidrid, suur tõenäosus võita karikas või liiga karikas võita, karikas kukkusime välja, aga Euroopas mängida on ju teiseks veel teist aastat järjest nagu konverentsi alagrupi turniiril, et see kõik nagu minu jaoks soosiski seda, et kui tulla sinna pool aastat, esialgu võib-olla oligi see, et võib-olla siis sulanduda sisse meeskonda ära harjuda, et võib-olla ma ei oodanud, et mu roll võib-olla nii suureks saab esimese pool aastaga ja siis oligi, et siis järgmisest hooajast nagu see mängida Euroopat, mängida uuesti jälle siis nii-öelda tiitli peale, liigas esineda hästi. Oota, sa ütlesid, ma võtan kohe sõnasabast kinni. Sa ei arvanud, et su roll nii nagu oluline on kohe algusest? Jaa, ei loomulikult. Ma arvan, et väga nagu selline silmakirjalik oleks arvata, et ma tulen Eestist meeskond, kes on pool aega liiga liider, konverentsis jõuavad play-offi ja siis nüüd ühtäkki mõtled, Eestist tuleb mingi vend, et tema hakkab nüüd meid tassima. No kuidas selle nurgast see sulandumine just üldse oli, et ma olen ka jalgpallurite käest nagu kuulnud, et lähevad nagu uute klubisse, eriti kus nagu pool aega on tehtud, võistkonna läheb hästi ka, siis tegelikult ju kõik mängijad ikkagi mõtlevad selle üle, et mul tuleb see mingi konkurent, võib-olla võtab minu koha ära. Ma olen kuulnud selle, et kellele tehakse võib-olla treenis nagu kuskil teadlikult haiget ja et võtta selle nii-öelda emotsionaalselt mängija alla suruda, et lõpuks jah, aasta lõpuks on üks tiim, aga kõik mängivad ikkagi mingi nurga alt ikkagi enda nii-öelda karjääri nimel, et kuidas see võib-olla nagu vastu võeti, et sul tõesti on võistkonna läheb hästi ja siis tuleb mingi mees, kes võtab tema koha pilkult öeldes ära ja tema on pingil, et ma ei tea, kuidas see nagu sellised suhted seal võistkonnas üldse on. Ma küll ei tundnud mingit konflikti kellega, et isegi see nii-öelda paberi peal minu see konkurent Turdub on ju, et me elasime seal samas majas on ju. Et kui ta oleks tahtnud minuga midagi lahendada, oleks tulnud koputanud uksel on ju ja seal on ju tagataastal ära lahendanud selle. Samas need pidurid, mis kunagi autol ei töötanud, need võisid olla selle, aga okei. See Turdov on vist Horvaat või? Jah. Ega jah, ma arvan, et kindlasti suur pluss on see, et esiteks meeskond nagu ikkagi välismängijad väga suur osa, väga suur protsent on. Mõned on Horvaat ja seal Sloveenid, et nad saavad omavahel aru nagu sellest keelest ja üsna sarnane, aga ikkagi riietusruumis kuuled enamasti inglise keelt kõik või lisaks veel ka treener, kes nagu suutis hoida ikkagi meeskonda nagu sisekliimat nagu väga positiivsed, et ta ei kordagi lasknud kellelgi nagu üle tõusta teistest mängijatest ja arvata, et ta on parem kui keegi teine või ta on parem kui meeskond. Et läbi selle sa tundsid kohe, et siin tööti väga hästi vastu, pluss ma arvan, et mu iseloom on ka selline, et ma torkasin silma, kuna hästi palju on võib-olla selliseid lõunamaa niukseid Yoga Bonito mängijaid, et sellised Portugali, Hispaania taustaga mängijaid, et kes võib-olla ongi, et natuke vahepeal õljuvad või ju niimoodi ja kui sa tuledki niukene külmast Euroopast tuled eestlane on ju, lähed sinna ja sa töötad ja sa väga sellist nagu trennis ei ole, siis sa saad nagu treenerite poolt sellise austuse ja usalduse enda vastu. Ei, no saan aru saada, kas see treener sinuga ei ole kunagi nagu, sa ei pea isegi konkreetselt, oled saanud ka ikkagi nagu sükest teine kord või? Ta on ühe korra tõesti nagu meeskonna peale. Üldse meeskonna, ühesõnaga ta ei ole ta on ikkagi väga, väga rahulik, et päris Stoikovitš üle siis. Ja ei, et ta on väga rahulik, kontrollib oma emotsioone ja asju ja et ta ikkagi aga samas ei ole nii, et sa teed midagi valesti ja siis ta ütleb see, okei, pole hullu, et järgmine kord parem, et ikkagi toob välja detaile ja ta nõuab nagu neid asju, kus ta teab, et sa suudad nagu juurde panna. Kas on mingi asi, mis sa oled, ma ei tea, tänu sellele treeneriste staffile midagi nagu, sa tunned, et sa oled nagu milleski paremaks, mingi väike kas või taktikaline nüanss või mingi kehahoiak, ma ei tea, löögi hästi rumal, nagu mingi löögiasend, mis iganes, oskad sa midagi välja tuua? Mis on su mängus nagu paremaks tänu selle läinud? Ma arvan, et just võib-olla nii-öelda fitness treeneritega, et nende jaoks nagu võib-olla natuke selline hoiak nagu jalgpalli suhtes on see, et hästi palju nagu tasakaaluharjutusi. Eriti ründajast tegelikult ju, kui sa lööd ühe jalaga. Nagu üks jalg on õhus, teine on ju maa peal, ehk siis, et kõik need nii-öelda ongi nagu kehahoiak, kastis ja valmisolek ja ma arvan, et hooaja lõpus oli näha, et paljud väravad, kas või see viimane värav on ju, et korjasin see vahepeal kartuleid, kiiresti saad püsti, saad mingi see tasakaalu ja siis pead sealt mingit pidi selle löögi sinna raamide vahele suunama, on ju, et läbi selle ma arvan, et ma olen nagu
kastis ongi see, minu kastimäng on veel ohtlikumaks muutunud. Su 2 viimast väravat olid küll nagu siuksed, ehtsad tööväravad. Ei no minu väravad, minulikud väravad, et ma ei kurda. Et kes tahab, meie Telegrami kanalis ilmuvad ka, mitte ainult Alex Mattias Tamme, aga ka sinu, ühesõnaga väliseestlaste väravad. Üldjuhul ilmuvad välja arvatud mingisugused Kuveidi esiliigad, need ei saa lihtsalt kuskil. Kuule, aga ära nüüd Kaljule liiga tee, aga kui suur nagu muutus see selle nurga alt on, et kui sa lähed siis Eesti klubist, kus me teame, et finantsi alati liiga palju ei ole, et palgata endale piisavalt nagu tööjõudu. Kui suur nagu muutus selle nurga alt on, et kui sa võrdled, ma ei tea, klubi kontorit, staffi, et palju seal inimesi näiteks üldse on, kes hoolitsevad esindusmeeskonnast igapäevaselt? No jah, kõige suurem paha ongi nagu staff ja tööjõud ja sellest ei jää nagu kunagi puudu, et meil on treenerite tiimis on siis peatreener, 2 abitreenerit, väravahtitreener ja videoanalüütik. Ja nii-öelda siis 3 füsioterapeuti, 3 fitness-treenerit ja siis on 2 kitmeni. Ja siis veel lisaks sellele team manager nii-öelda, kes nagu nii-öelda paberimajandust meeskonnal kõik need asjad. Väike omajagu. Aga sa mainisid veel enne seda, et võistkonnas on nagu palju legionäre, et kuidas võib-olla Sloveenias üldse selline hoiak on, ma ei tea, ajakirjanduselt, avalikkuselt, fännidelt, et Eestis ka siin tihtilugu arutame, et kas võistkond peaks nagu rohkem panustama kohalikesse mängijatesse või siis tooma abijõude, et kuidas sa nagu suhtutakse sellesse, et Sloveenia parim võib-olla siis tiim ja võib-olla kohalike mängijaid liiga palju algkoostus ei olegi? Ma arvan, et meediast ei ole küll keegi kiru midagi, aga ma arvan, et liiga nüüd järgmine aasta, nii palju kui ma aru sain, nüüd tuleb meil ka praktiliselt KTM reegel ja 2 mängijat. Et see aasta oli see reegel, et vist, et mängupäeva koosseisus peab olema 7 Sloveeni ja põhikoosseisus peab olema 1 nagu alla 21 aastane Sloveen. Nüüd järgmine aasta vist on 10 Sloveenia mängijat ja 2 peab põhis olema alla 21 aastane. Siis see on nagu U21 reegel siis. Aga seal ei ole seotud, nagu Eestis on KTM, et ta peab sul olema nüüd 4-5 aastat klubis, et ja nüüd ongi praegusel hetkel, kuna see arv tõstetakse, siis kõik need nii-öelda Maribor, Selja, Ljubljana kõik võitlevad nii-öelda nende talendikamate U21 mängijate. Ja need saavad küsida. Ja need madalamad klubid saavad küsida raha nende eest ja niimoodi. Ei, mängijad ise saavad ka ilmselt küsida, sest ega sul ei ole tõenäoliselt niimoodi ka jalaga segada U21 top mängijad, kellega nagu hooajale minna vaata ja tiitlit võita. Kes teil on praegu, on teil üldse? Ja see nii-öelda teine ründaja, üks noor Tino Koits, 2005 sündinud. Siis üks hea keskkaits oli Marko Ristits, aga tal läks põlveks katki. Aga tal läks Ristits. Ja siis on veel üks, nad on väga noor, on üks Akimovic, kelle isa oli vist Sloveenia mingine kuulus. Mateo, et tema nii-öelda poeg on meil, kes on ka tegelikult väga suure perspektiiviga, aga praegu on näha veel, et ikkagi natuke nagu noor, et kas ta nüüd põhikoosseis rolli suudab välja kanda, seda näitab aeg. Ja siis on ikkagi veel sealt tulevad nagu akadeemiatest tulevad, siis ma arvan, Sloveenias on see noortetöö ikkagi nagu väga ikkagi tugev ja sealt tulevad neid mängijaid ja neist nagu ka panustatakse ka. No ma lähen ka siin kohta, sa ütlesid, et ka ründaja U21 vaata selle reegliga, et võib-olla nii mõnigi, nii mõneski mängus võib-olla. Ta peaks just praegugi mängima päris palju see Tino Koits või mis ta on. Et Maribori vastu olime koos nagu mängisime ründes kahekesi, et Aga sa mainisid juba natuke seda Sloveenias, et me tegelikult Eestis ka tihtilugu räägime, et kui räägime nagu Eesti spordimuredest, me päris tihti nagu toome eeskujuks Sloveenia, et väike riik, 2 miljonit elanikku, aga on head nii, ma ei tea, jalgpallis, korvpallis, jäähokis, kõikides spordialades põhimõtteliselt midagi on üldse tegelevad, et mis sa seal kohal praegu näed, et mis see nagu taust on, kui sa vaatad kas neid kohalikke Sloveenia mängeid ja võib-olla võrdlid nagu eestlastega, et on see nende sportlaste enda mentaliteet, et nad kuidagi tahavadki jubedalt sportlaseks saada või on see mingi spordisüsteem, mis soosib seda, et kuidas sa nagu seda tunnetad? Ma arvan, et esmalt ikkagi see, et sul ikkagi igal spordialal on ikkagi selgelt välja kujunenud nii-öelda suured iidolid, et sul on korvpallis see Luka Doncic ja nüüd on Ljubljanast ka pärit. Jalgpalluritest on sul veel noorema on see Benjamin Šeško, kes nüüd ju suure tõenäosusega liigub kuhugi on ju. Mul meenub, tead, kes saad veel noor, aga Zlatko Zahovic oli vist, see oli legend. Et neil on nagu igal spordialal nagu suured nimed ees ja ma arvan, et läbi selle veel, Oblaka veel ikka veel nägib. Mingi väike nimi ununes. Et sul on igal nagu spordialal mingi suur iidol ja ma arvan, läbi sellega see võib-olla kultuur, nagu riigisisene kultuur selle ümber nagu väärtustab neid. Et ma arvan, et meil nagu neid edulugusid täiesti, kes jõuavad ikkagi maailma tippu on vähe nagu ja see võib-olla ei mõjuta seda Eesti spordikultuuri nii väga.
Võimalik. Tead, mis on veel Sloveenias või? Vaata enne eetrit me rääkisime, sa natuke kirjeldasid Ljubljanat, ma arvan, et me ei ole mõtet sinna hakata geograafiliseks podcast'iks muutuma, aga Ljubljana on sama suur kui Tallinn, aga Sloveenia ise on ikkagi rahvaarvud suurem kui Eesti, ehk siis nagu ei ole nii suurt keskendumist pealinna, meil on nagu Eestis, see on ka tegelikult spordis ka, et kogu nagu elu on Tallinn, natuke on Tartut ka ja kui nagu Tallinnast midagi ei tule, Tallinnas on nii mugavad inimesed, siis tegelikult enamik talente ju tuleb tihtipeale väljaspool pealinna alati, et see regionaalpoliitika on Sloveenias palju parem kui Eestis. Aga ma mõtlesin ikkagi seda, et me siin Eestis oleme ka jõudnud selle nurga alla, et meil on siin juba päris hea olu ühiskond, et see sport võib ei olegi nagu nii suur väljund, et seal Balkanil mulle ikkagi tundub juba selle nurga alt, et nende inimeste elukvaliteet saab läbi spordi nii palju paraneda, isegi kui nad on seal, ma ei tea, kohaliku liiga mängijad, siis ma arvan, nad teenivad oluliselt rohkem kui keskmine inimene teenib seal, et sul näiteks see võrdlusmoment ka, kui sa käisid nagu noorena Šveitsis, et Šveitsis ka inimesed elavad väga hästi, et võib-olla siis ei pea, et nagu kohalik, ma mõtlen, käib põlisveitsina, et seal on palju nagu pagulasi ka, kes läbi spordi tulevad. Kui sa mõtled nagu Šveitsis nagu neid kohalikke ja noormängijaid, sa seal nägid sellist põlemist, nagu sa näiteks Sloveenias näed? Ei, ma mäletan, kui ma Šveitsi jooksul, kui ma seal nii-öelda 61 treenisin, siis mäletan esimene mulje, mis mul jäi ka kuidagi huvitavaks, oli see, et teatud mu nagu meeskonnakaaslased nagu käisin nagu kõrvalt ülikoolis. Ja siis oligi kuidagi selline mulje jäi nagu, et okei, et võib-olla nüüd päris nagu ei tahagi nagu jalgpalluriks saada või ei ole sellist nagu nii-öelda nagu põlemist, et siin ikkagi selgelt nagu kõik noored, kes tulevad, kõigil nagu see väljund on ikkagi, et jalgpall on number 1 ja et nad tahavad ja nad vähemalt nagu annavad ennast maksimumi ja proovivad. Et selles osas ma arvan, et su küsimuses ongi jah, et see kultuuriline pool ja võib-olla see nii-öelda jalgpalli nagu elatistase või palju sa teenid, et sellega nagu ikkagi motiveerib, ma arvan, paljusi nii-öelda võib-olla parema haridustee nimel valida jalgpallisuund. Nii, kui me räägime Olympia Ljubljanast, ma tegelikult käisin korra Transfer Marketis, et teemad natuke vahetada ja sa oled Transfer Market, see tegelikult on nagu selline suhteline nagu nii on ja. Ei ole, aga kuidas sa saad portaal maailmas? Aga seal sa oled number 5 siis kalliduselt ja need 4 mängijat on sinust kallimad on ju. Et ma hakkan küsima ja sa kirjeldad lühidalt, aga piisavalt arusaadavalt, et milles nende tugevus seisneb. Selline mängija nagu Raul Floruc, parem äär. Väga hea poiss, väga hea sellist vasaku jala löögijalga ma ei ole nagu varem näinud, et seda on nagu raske kirjeldada, et minu meelest Eestis ainukene on näinud on võib-olla Vassili Konstantin. Et see nagu löögi tugevus ei tule mitte nagu see nii-öelda terve golfikepp, vaid nii-öelda põlveõndlas see nii-öelda see viimane hetk. Ja ta suudab selliseid nii-öelda löögi tugevust ühe sammu pealt ja pluss veel see täpsuse asjad, et ma varem nagu sellise jalaga mängijat ei ole näinud. Tundub, et see kutt jõudis Austria koondisse nüüd, et ma mäletan, et minu kusjuures ma kirjeldan nagu enda esimest emotsiooni, et kui sa seal esimest korda seal nüüd Ljubljanas tegid mingi treeningmängu, ma vaatasin ka seda mängu kohe, ma vaatasin seda venda, et täiesti ebareaalne, et mida selline mees, kogu austus Sloveenia liiga taseme vastu on, ma vaatasin, et mida selline mees seal teeb, et aasta lõpus sai ka Austria koondisse, et ma kujutan ette, et seda nagu liiga tihti ei jõua, et kuskilt Sloveenia liigast Austria koondisse saada. Ta võib ka minna. Ei, tema jääb, see on ikkagi, ma ütlen, mina ühtegi siseinfot ei tea, ma ei ole temaga nagu tema asjadest nagu uurinud, kuna ta ise on ka natuke selline, et äkiline. Äkiline, et ta on väga nõudlik nagu meeskonna suhtes, aga ta on nõudlik ka iseenda suhtes. Ja kui ta ongi selline nii-öelda mängumees, siis sa ei ütlegi midagi talle. Ma ütlen, et selle mehe taha muidugi jäi see, et ei ole sellest edasi saanud. Et ma räägin, et sellised asjad võib juhtuda, aga üldpildis, et ilmselt tal see samm tuleb nüüd ja ei imesta kui top 5 liigadesse, et kõik teavad seda, et ta ilmselt on lahkumas ja klubi nüüd otsib, et teda maha müüst. Praegusel hetkel ma arvan, et enam suuremat hinnasilti ei saa talle külge panna Sloveenias. Nii, okei, väga hea. Ja järgmine on keskkaitsja Marcel Ratnik. Jah, kapten meil, noor 2003 sündinud. Alguses mõtlesin ka, et kuidagi huvitav, et 2003 sündinud nagu kapten, aga... Ütleb tüüp, kes tuli ise vaata kaljust. Ei, mõtled just nagu Sloveenia puhul on ju, et seal olid isegi teatud nagu võib-olla suurema rolliga mängijad eelnevalt, aga jaa, väga korralik keskkaitsja, väga selline tugevate liidriomadustega ja kõige rohkem kirjeldaks tema, et ta oli ikkagi nagu stabiilne. Ta oli nagu oma mänguliselt nagu väga stabiilne. Aga milline keskkaitse ta on selline pigem nagu... Minust natuke lühem, palliga osav ja duellidest on nagu tark, et ei ole rapsija, kes nüüd läheb iga kaitse peale kohe talle
selge, et teda maha võtta, et ta oskab väga hästi nii-öelda. Loeb mängu nii-öelda. Jah, loeb mängu, loeb, mis puuteid sa teed, õigel hetkel astub välja sellised asjad, et nagu oma vanuse kohta ikkagi meeletu nagu kogemus, lisaks tal on vist juba üle 100 mängu vist Ljubljana eest, esindusmeeskonna eest, et tal juba kogemuste pagas. No tema see oma kasvandlik ka, et ta sealt klubist. No. Aga mulle tundub üldse, et vaata, sa kirjeldad ja ilmselt treeningutes sa oled suht tihti mingites nagu harjutustes tõenäoliselt on ju või mingis mängudes sa oled ju tema vastu, vaata selliste mängijate vastu, tegelikult sa ise ka arened, vaata, et sellist vennast parem olla, sa pead ise ka nagu parem olema, et see on nagu... Eks tema on ka müügiartikkel hetkel. Järgmine Vida on ka müügiartikkel. Matev Svidovšek, see on väravat. Jah. Ka müügiartikkel. ei, et no tal on ka tegi nüüd ju vist rekordi selle nullimängude. Ja viimase mänguga ta oleks saanud vist ainu liidriks, aga pandi 3 säravat. Okay. Aga eks ta ise ka, et ta on nagu... Aga ta jah, väga tugev ja paar sõna oleme saanud, kuna ta on koondises ka. Teine väravat, noh, eks me teame kõik, kes seal esimene on. Et tal on ka vist kõigest 2 mänga koondises. Aga ta on Sloveenia koondise Matvei Iganen. Jah, et noh, et on teada, et ilmselt jääb see nii kaua teiseks, kuni no paar aastat läheb veel aega ilmselt. Tegid ütski, eks ta kunagi ei tea, aga noh, praegu ma arvan päravõined on ka ideaalses vanuses, et nad on ka... 25 vist. Jah, 99 sündinud on ju. Et täiesti massiivne loomsel väravas. Paar sellist, noh, võib-olla nägite, on ta teinud paar sellist lohakat nagu praaki on ju ja väga selline ka võib-olla lühikese süütenööriga väravat. Mis see tähendab? No eks ta ikka nagu mängudes vahepeal seal, tal ei meeldi, kui keegi provotseerib teda, eks kõik teavad seda, kõik nurgalöögid saadetakse just tema juurde, kõik vastasmängijad teda nügima. Et nüüd ma tean, et mingi mäng, mitte see hooaeg, aga räägiti, et eelmine hooaeg, et oli selja vastu äkki olnud karikafinaal või mingi oluline mäng. Ja 90. minutil tuli nurgalöök, püüdis kätte, vastas ründaja oli teda lihtsalt nüginud, pani küünarnukiga vastastele 90. minuti penalt. Noh, Sergei Bareko on siis Eestis kõige teada selle mulle meenub, kui meil teises liigas meil oli siuke tüüp nagu Vitas Mališauskas oli väravas ja see tüüp, ta oli ka väga lühikese süütenööriga ja kohtunikud alati nagu andsid talle õiendamise eest kolla, see oli nagu automaat, me teadsime, et ta vend saab, aga me saime penalti, ta õiendas kohtunikuga, see ei ole õige penalti, see kollase sellest, ta tõrjus penalti ära ja penalti läks nurgalööki, siis ta tõusis ja ütles kohtunikus, ma ütlen sulle, sa oled debiil põhimõtteliselt, et sa sai teise kollase ja me pidime uue värava peale panema. Aga värava suus oli hea muidugi, aga üks vend on veel sinust kallim, kaitsev poolik, ta ei ole küll Sloveen, Peter Akpa, Afrika päritolu mängija. Vist. Reginald, ma olen Eesti mõistes, Reginald, aga iseloomud niisugune palju liikuvam ja meeletud nagu distants läbi väljakul ja ise ka nagu väga tore, kuid väga humble selline sõbralik, ma isegi lõpuks nagu ma sain temaga nagu väga, väga hästi läbi ja et pole ühtegi nagu halba sõna, et selline teeb palju musta tööd ja teeb oma asja töö väljakul ära, mis tema käest nõutakse. See oli nagu sa praegu kirjeldist, mulle meenus Kante Prantsusmaa koondisest kunagi. Me räägime ikka Eesti jalgpalli. Ei, ma ütlen Eestis nagu, minu meelest Reginaldiga nagu üks ühele nagu, ma arvan, et kui siin Eesti jälgijaid on palju, et saada mingi mitte. See on tegelikult ju selles mõttes hea point, vaata Reginald ilmselt oli ka selline, aga jälle meil Eestis me ei oska nagu lugusid edasi, me ei oska nagu mängijaid edasi anda, et võib-olla Reginald sama tore ja sama cool tüüp nagu Kante, aga ilmselt mul ka seostub Kante esimesena sellise kirjeldus. Kunagi lugude rääkimisest Postimees ju rääkis Aleksandrist Dmitrijevist kui Lasnamäe Makalelest või mis iganes see paralleel oli. Et kõva tegelikult see, et sa praegu kirjeldasid nii mõnegi kohta ütlesid, et nagu kas müügiartikkel või sa näed, et nad võiksid edasi liikuda. Ilmselt need 3 ongi esimesed 3 ilmselt suure tõenäosusega lahkuvad see suvi. Kas see annab sulle motivatsiooni järgmine aeg hullu panna ja siis mõelda, kas sa oled üldse klubi, kas nagu oled klubiga sel teemal nagu rääkinud või nemad on kuidagi rääkinud, et kui sa paned hullu, siis et me tahaks ka siin müüa või sina andsid mingisuguse signaali, et kuidas see suhtlus käib? Ei, eks ikka ilmselt isegi algus, kui võib-olla läbirääkimised olid, nad andsid kohe konkreetselt teada, et nende eesmärk on nagu päeva lõpuks nagu mind müüa, et nad näevad nagu minust potentsiaali. Ma arvan, et see esimene pool aastat ka nad said nagu sellele kinnitust ja nüüd võib-olla hakkabki jälle see võib-olla sama mäng, mis mul oli Kaljuga pihta, et klubi näeb sinus meeletut potentsiaali, nad näevad oma peas mingit üleminekusummat, mida nad soovivad päeva lõpuks. Ja nüüd, et see muutuks reaalsuseks, siis ma pean nagu hullu panema liigas. Aga nad usuvad sellesse, et ma olen suhteline seda tegemisel liigas.
ja siis ongi võib-olla see, et kui mingi klubi on, aga tahab vähem võib-olla, kui nemad oma peas nagu mõtlevad, siis nad ikka ootavad. Aga mis need loogilised sihtkohad üldse Sloveenia liigast olla võiksid, et kuhu näiteks, ma ei tea, varasemalt ilmselt oled juba natuke kursis ka, et kuhu näiteks Ljubljana Olümpiast või Mariborist need staarmängijad üldse liikunud on? No meil on praegu üks mängija, kes nüüd laenuleping sai läbi, läks eelmisel suvel, läks teise Bundesligasse. Klubi on Grete Fürth või see roheline sinna, et oli praegusel oli seal laenul, siis hästi paljud mängijad minu meelest on sellest ja on liikunud Türgi kõrgliigasse. Ja Horvaatia on ka nagu nende jaoks selles mõttes nagu minu jaoks, ma ei tea, kuidagi Horvaatia, Serbia on ju kindlasti sul on seal need tipp klubid on ju, kes nagu mängivadki Champions League'is asjades, aga liiga tase mõttes ma ei tea, nagu nemad näevad Balti riike, et nad küsisid mult ka, et kas te räägite Leedus ja Eestis sama keelt või? Et kui nemad näevad neid Balti riike nagu ühena, siis kaudselt meie näeme nagu seda Jugoslaaviat ka kaudselt või seda vana seda nagu ühe kompotina ja kõik nagu liiga tasem mõttes, no eks see ilmselt ei ole, aga kaudses pildis nagu no eks seal on jälle see, et need käärid on väga suured. Selliste küsimuste peale vastavad, jah, me räägime kõik inglise keeles nendes riikides. Aga sa tahtsid midagi? Ma tahtsin lihtsalt ühe küsida veel selle kohta, et mis sa ise võib-olla näed oma mängija omatuste poole pealt, et mis liiga sulle nagu sobida võiks ja mis oleks nagu siuke, sa võid kindlasti öelda, Premier League'i tahad jõuda ja kõigil on unistusse, mis oleks siuke järgmine nagu loogiline samm nii mängija omadustelt kui ka sellest, et tase võiks olla selline, see hüpe ei oleks nagu liiga suur. Nagu isiklikult plaanis kindlasti on nagu Saksamaa liigasüsteem on selline puhtalt kultuuri ja asja põhjal, mida ma nagu tahaks kogeda, et sa näed juba seal 4. liigas on ju, sul on 15. No poiss on ikka väga hästi välja õpetatud. Tundub, et arenguvestlus, Floramaad käivad Aivariga arenguvestlustele, mulle tundub siin kellegi käsi... Et puhtalt nagu kultuuriliselt ja kui sa mõtled juba seda, et juba nagu 4. Bundesligas on sul need, et ma usun, et praegu ma ütlen, et ma võin vabalt nagu, mitte võib-olla tänasel hetkel, aga tulevikus, ma ei tea, teine Bundesliga, ma usun, et minu jaoks on seda väga nagu reaalne, kui ma samamoodi jätkan, on ju. Et see on kindlasti nagu võib-olla nii-öelda soov, millist nagu jalgpallikultuuri kogeda. Aga eks mul võib-olla see hoiak on nüüd aastatega ka nagu muutunud nagu oma karjääri suhtes, et võib-olla eelnevalt noorem sa mõtled ikkagi et oled 23, 24, et siis nagu olla kuskil oma juba karjääri selles mõttes tippklubides juba seal hakata mängu tegema, aga mingi hetk sa saad aru, et kui Eestis ei tule, et siis sa võtad nagu teisi hoiaku. Ma ütlengi praegu minu hoiak on see, et kui ma olen 26, 27, 28 ja mul tulebki võib-olla minu karjääris see nii-öelda see täielik proovikivi, see tipp mingine klubi, mis on, see ei pea olema tipp 5 liiga klubi, aga mis on ikkagi tugev klubi, et ma olen selleks valmis, ma mängin seal ja ma mängin seal hästi. Et praegu ma ütlengi, ma töötan nagu selle nimel, et olla valmis. Ja nüüd ongi see, et kas Sloveeniast otse sealt teha see samm, oleneb, mis ajahetkel see on, aga praegu see ikka ma usun, et Sloveeniast võib-olla tuleb veel võib-olla mingi vahehüppe ja siis see nii-öelda see tuleb ka võib-olla minu karjääri nagu proovikivi ja olla valmis selleks. Väga äge, Aga sa tõid juba välja selle nii-öelda fännikultuuri ka, et räägime võib-olla natuke sellest Sloveenia fännikultuurist ka, et nii palju kui ma vaadanud olen, siis on võib-olla siuke selle nurga, et mulle tundub nagu Eesti nagu jalgpallikultuur, küll loomulikult täiesti teised mõõtmed, aga ma ütlen nagu suurusjärgud, et kui ma vaatan selliseid tavamänge, kes käib vaatamas paar tuhat inimest, siis kui on suured mängud seal Mariboriga või siis eurosarja mängud, et siis on nagu staita täis, aga kuidas üldse ja saab samamoodi siis nagu fännisektor ka, et seal tavamängudel on seal võib-olla mingi mõnisada laulvat ultrat, suurtel mängudel on seal paar tuhat, et postide fännidega läksid kaklema seal staital ja tükest asja saab ka kogeda, aga et kuidas nagu siis linnapildis üldse on, et oled sa seal nagu mingi tegija ka, et fännid tunnevad ära sind ja passutavad õlale või siis teinekord juba ütlevad halvasti ka? Jah, ikka, et mäletan, mul kohe esimene kogemus oli peale seda Boratsi mängu, kodus oli mäng ja siis ma teenisin selle penalti, tegelikult Pauri peal pidin seda lööma ka, ma olin esimene lööja, aga kuna mul oli peavigastus, siis mind ei lastud väljakul, et lüüa seda. Ai, kurat! Mina olin tegelikult lööja pidin olema nagu ja järgmisel päeval oli nii, et just, et enne nagu Boratsi mängu vist 2-3 päeva enne nagu sain just korterisse sisse valitud ja siis ma läksin nagu kaubanduskeskusse, et kuskil enda internetipaketi nagu koju saada. Ja siis rahulikult räägid mingi vennaga ja siis peale seda lõpus, peale seda paketi alla kirjutab, ütles, kuule, et sa pean teile penalti lööma. Et seal on veel ikkagi, et näiteks toidukullerid, üks asi, mis ma nagu
ei tulnud isegi selle peale, aga Turdov ütleski mulle, et kuule, et et seal on Wolt on ju. Vahepeal tellid ikkagi, kuna meil ikkagi klubi poolt on hommikusöök, lõunasöök olemas, vahepeal õhtul ei viitsi teha, tellid mingi see kerge on ju õhtusöögi endale. Ja sul on seal nagu, oligi Alex Tamm lihtsalt on ju, ja väga paljud kullerid nagu ütlesid, kandsid patsu ja tundsid nimejärgi ära. Ja siis Turdo ütleski, et kuule, et igaks juhuks vaheta ära, et pärast kuna jumal sa tea, tellid kuskilt, ma ei tea, peale mängu purksi ja kuskil on juba kõik keegi näeb, et pilti ja Alex Tamm kuskil, ma ei tea, jumal sa teeb. Siin on hõigitab toidu ära üldse veel. Siin on Eestiga see erinevus, et meil tihti peale jalgpallurid toovad toidufännidel. Sama nalja teha, et Eestis on see nagu lugu natuke teist. Tahtmata kedagi nagu päriselt mõjutada, see lihtsalt selline reaalsus. Aga minu jaoks jah, täpselt selline võib-olla ongi nagu kultuuris mõttes ka nagu samm edasi, et ongi need väiksed asjad võib-olla, mida sa pead rohkem nagu kontrollima või nagu mõtlema nende peale, mida sa teed, on ju, Eestis nüüd võib-olla esimene laks oli nüüd mingi laikisin mingit postitust ja. Oota, mis postitus sa laikisid? Ma ei tea seda lugugi. Et juba, sellised asjad. Oota, su käest hakati päris küsima. Ei, mitte seda, ma lihtsalt ütlen, et Eestis on need nagu sellised probleemid, aga seal nagu ma räägin, et kui sa oledki kuskil nagu maailma tipus, on ju, siis seal ju kõik asjad ju võivad mõjutada, kõik ju ajakirjanikud, kõik asjad võtavad su täiesti paljaksi, mis sa teed oma eraeluga. Aga meedia näiteks, et kui sa läheksid, ma ei tea, laupäeva õhtul, ma ei tea, ööklubisse ja teeksid võib-olla paar trinki natuke rohkem, et toome siis, ma ei tea, mingi selle vanakooli Ronaldo seal kaketab kuskilt ööklubist välja, et selline asi Sloveenias võetakse kohe meediaspiikride vahele, et mõni jalgpallur on kuskilt avalikus kohas ebasobivalt käitunud. Ma ei tea, või on niisugused näited üldse? Ei, minu klubi siis, et kuskilt ei ole. Et ma ise kuigi käinudki seal, et väljas, aga ma tean, et mingised meeskonnakaased ikka käisid, on ju, ja kuskilt ei ole mingit nagu infot ega midagi sellist olnud. Et loomulikult sa nagu klubimeediaga tõenäoliselt suhtled, see on okei, aga kas sa nagu nende nagu ajalehtede ajakirjanikega oled ka intervjuusid andnud või? Nagu Sloveenia väljaannetele? Ja see ilmselt toimub, issand, hääle murre tulnud. See ilmselt toimub läbi ikkagi klubi peab enam-vähem nõusoleku andma ja siis tuleb või kuidas kui ma alguses läksin, oli mul pressikonverents seal, siis seal mängude ajal on see teema, et kui Eestis võib-olla, kui on ETV mäng, siis poolel kutsutakse treenerid, seal on nii, et nagu mängijad lähevad. Okay. Aga esimene mäng oli nii, et oli kohe esimene liigamäng, ma olin seal 8 minutiga värava. Ja siis pressiesindajana tuli minu juurde ja ütles, et kuule, et sa pead intervjuud andma. Mis kuradi intervjuud? Ma olen riietusruumi puhkama, et mul treener räägib seal, et mis kuradi intervjuud lõpeta ära. Ja siis ta peale mängu tuli ja ütles, kuule, et tegelikult siin on see normaalne, et mängijad annavad nagu poole ajal nagu ka mingi see kiirelt paar lauset. Aga jah, peale mängu olen andnud ja aga niimoodi, et keegi kuskil eraelus... Pikemat ei ole? Okay. Üks oli enne vist, oli enne Poletsi kodumängu Eurosarjas. Seal nagu võeti see üles see teemaks, sest seal nii-öelda minu viimane euromäng oli Muura vastu, Sloveenia nii-öelda klubi. Kelle vastu ma nüüd 2 korrat. Sina mängisid siis? Mina mängisin see. Sina jäänud oma haigeks? Ja seal isegi see vend, kes minu vastu mõnes mängus punas võttis, see mängis ka seal. See on väga huvitav. See on nagu tagasi. Päris hea. Ma ütlen mitte Eesti isegi, maailm on nii väikene. Aga Sloveenia liigast on midagi sellist, loomulikult me võime rääkida, et fänn on rohkem, staadionid on tänast ilusad, aga on midagi sellist, mida sa nüüd selle poole aastaga oled enda üllatuseks avastanud, et ei olegi nagu parem kui Eestis? No minu ma arvan, klubilises mõttes on võib-olla see mentaalne pool, aga ma arvan, et see ongi just see mängijate taust, mis on nende nagu, kus nad on üles kasvanud, et paljud ongi väga nagu mainekatest nagu akadeemiatest, et kõik need Portugali poisid on Porto, Benfica, Sportingu akadeemiatest, üks Hispaania kutt on Barcelona akadeemiast, üks on Real Madridi akadeemiast nagu noorena läbi käinud ja mõtledki et tegelikult CV paberi peal peakski nagu mängumees olema ja ongi, aga siis saadki aru, et võib-olla sellest mentaalsest nagu intensiivsusest jääb neil nagu puudu mingil määral. Tegelikult me näeme seda Eestis ju, vaata, et meil on Eesti liigasse nõudnud mängid, kes on, ma ei tea, Manchester City akadeemiat läbi käinud, et seal, mina tahaks ka kohe küsida selle nii-öelda, ma ei tea, pool rumala küsimuse, et alati on juba raske nagu võrrelda. Et kus sina peaksid nagu võrdlema, et ma ei tea, mingid Eesti tippklubisid, ütleme, ma ei tea, Flora Levadia, Kalju Paide, kuhu sa paigutaksid umbes Sloveenia nii-öelda siis, ma ei tea, liigasüsteemis, et ma lihtsalt ütlen kõigepealt enda arvamuse, et kui ma nüüd nii palju nagu sinu mängu olen vaadanud, siis mulle endale tundub nagu sinu mängubaasilt, et sul, ma ei tea, ütleme, Levadia vastu oli kohati isegi nagu keerulisem neid duelle võita
kui ma ei tea, Sloveenia siis lõpuotsa satsidega, et kuidas sa ise tunned, et kas Sloveenia nagu lõpp on ka ikkagi nagu selgelt nõrgem kui see vaid Sloveenia esimene pool? Noh, see duellide osa on ka üks asi on see, et ikkagi see ei ole nüüd see nüüd, et Eestis on, ma ei ütle, et Eestis on nõrgad kaitsjad, on ju, ma ei tea, Villato, Pajunurm, nad on ikkagi tugevad ja et nüüd, et Sloveenia on sul nüüd, kõik on Van Dijkid seal või, et ma arvan, et väga näide ongi Promise David, kes oli Eestis füüsiliselt domineeriv, ta läheb sinna Belgiasse, ta on ka seal domineeriv ja ta ongi puhtalt tegelikult, ma ütleks maailmas nagu selle 1% sees oma füüsilise võimeku poolest, et noh, need mängijad ei lähe sul suuremaks, need kõik ei ole sul seal, need kulturistid ei ole sellised, on ju tangid, et ma arvan, et see Eestis nii-öelda see füüsiline pool on ikkagi noh, nagu kõrgel tasemel, aga siis see ongi see nii-öelda see intensiivsus, et kui kaua sa suudad seda füüsiliselt nagu oma jõudu kasutada, et seal on nagu ma ütlekski Sloveenia on eriline, et kaitsjad ikkagi suudavad sinuga duellides olla need 90 minutit ja kui mõni ei suuda, siis ta võtabki selle kollase või teise kollase ja punase vaata, mis mul päeva lõpuks tuli hästi palju vaata. See oli mingi anomaalne number, sina vist vaatasid, et 5 punast teenisid vastast, see oli päris, nagu Eestis ka ei olnud ju nii palju. Aga kuidas kohtunike joon üldse oli, et mõned skeptikud ütlesid ka, et Alex Metestam kukub Eesti liigas väga tihti ja kohtunikud aitavad teda, et seal ma vaatame küll nüüd, et 5 punast said, et usaldati siis sind selle nurga alt, et vastased teevad liiga sulle? Ja ei ikka, no osad oli ikka kindlasti niimoodi, et noh, et kust ikka saad külanukiga otse näkku, noh, et seal noh, väga paljud kaitsjad olid sellised, kes mis võib-olla Eestiga võrreldes on teine, et no samas ma ei tea, Eestis võib-olla see, et noh, eestlane väga, noh, sa ei tee liiga, ma ka seal väga Eestis nagu nii väga ei töötanud kaitsega kuidagi selline eetiline küsimus, noh, et osade mängijatega tead juba terve elu mängib noorest peast, et kuidas sa siis näpistad teda või tirid teda särgist või kriimustad, aga seal oli ikkagi väga nagu selline tavapärane, et peale mängu on sul terve keha nagu kriimustusi asju täis, et iga nagu pallkasti tuleb, kõik kohe võtavad särgist, rebivad, et see töötamine on seal ikkagi kõrgem kui Eestis, aga kindlasti ei ole nagu maailma tipp. Aga sükust trash talkimist on ka kõvasti, et lubatakse maha lüüa pärast mängu ja... Ei, no ma ei... Ta ei saa sloveenia keelest aru lihtsalt. Ei, ma ei, jah, ma ütlen, et mul võib-olla ma ise rääkisin nendega. Et ma jõrisesin seal, aga kohtunike poole pealt jah, et mul oli üks huvitav lugu oli Selja vastu niimoodi, et noh, Eestis karjun ma olen ikkagi niisugune emotsionaalne ja vahepeal suu käib kohtunikega ka ja kohtunikud Eestis ma arvan teavad ja mingi hetk ma sain isegi nagu selles mõttes sõbraks, et ma ikkagi viitsin kontrollida, et päris kõik ei lahmi neile on ju. Ja seal ikkagi Sloveenias oli Selja mäng, kui me viitsime kodus 2-0, siis mäletan kuidagi kohtunik nagu nägu tundsin ära, aga ma ei teadnud, kes see oli nagu. Ja siis mäng hakkas, siis kuidagi kohe algus ka mingi teatud olukorrad, kuidagi hakkasid lahmima midagi talle. Ja siis ta ütles mulle, et põhimõtteliselt pane suu kinni, et kes sa oled nagu inglise keeles. Ja siis mõtlesin ka enda, et mis asja, et kunagi ole mingi kohtunik nagu niimoodi otse tulnud nagu isiklikult mind ründama. Ja siis ma poolel küsisin, et kuule, et mängijate käest, et mis vend see on ja kes ta on enda arvast. Siis tuli välja, on see kuulus see Sloveenia, see kohtunik, kes on Champa finaale vilistanud ja asju. Ja teine poole, kui ma olin täiesti nagu kassipaeg, ütlesin okei, et ta võib mulle kõik öelda, et kui sa sellised mänge vilistada. See lugu oleks palju naljakam, kui sa oleks öelnud, et kuskil on nägu näinud, siis oleks nagu, see oli Ašonko hoopis, et see oleks nagu huvitav. Aga ma ei tea nii palju siis Sloveenia liigast, ilmselt neid lugusid saab miljoneid on ju rääkida. Räägiks äkki veits koondisest ka, et koondisega pausud tuleb. Aga enne kui me koondist räägime, mõni naljamas ütleb, et see on ka koondis, aga ma küsiks ühe küsimuse seoses Floraga. Et su koondisegaaslane Rauno Sappinen ütles ükskord välja, et tema jumala eest mitte kunagi ei pane, ütles ta Kalju särgi või ta ütles Levadia särgi? Mõlemad isegi äkki ütles. Okei, kas sul on ka Eestis siuke nüüd, kui sa oled nagu igipõline Nõmme Kalju vend, kas sa julged öelda, et sa kunagi ei pane Flora särki selga või sa ei julge seda öelda, et pärast on nagu Markus Jürgenson, kes peab raha teenima? Peab lapsele sinna hommiku jälle tiima astma. Pane leiva peale, pane Flora särgi vaata. Ei, et ma ütleks, et Kalju puhul on see, et nagu ma ütlesingi, saadet alustasin, see on mu kodu ja ükskõik nagu nii-öelda, mitte et me läksime kuidagi tüliga ära või midagi sellist, et me läksime väga hästi lahku ja ma arvan, et nad iga hetk võtavad mind nagu 2 käega vastu, et ma ei usu, et mul Eestis tekiks kordagi selline olukord, kus ma nagu klubi ei leiaks, et ma arvan, Kaljuga ükskõik mis faasis ma oma karjääris olen, leiaks mulle ikkagi mingisuguse väljundi sealt klubi seest, et ma ei näe mingit põhjust nagu kandmast teise nagu.
super ja siit jätkuküsimus, kas sinuni on kunagi jõudnud mingisugused, ütleme, kas huvi või pakkumine nagu Flora poolt või mingi variant? Ei ole mitte kunagi jõudnud minul ei ole mitte ühtegi, minul konkreetselt null. Agendid ei räägi albedest pakkumistest. Okei, aga siis nüüd räägime täitsa ausalt koondisest, et lihtsalt suu soojaks ma veits guugeldasin su debüütmängu, tegelikult sul ei ole üldse väga palju mänge koondises. 12-13. Jah, see ei ole, meil on siin Karre Kopein, palju tal on juba 30 juba täis või? Rohkem, ma arvan, 50 juba tal. On või? Ma arvan, sul on 12-2 äkki on sul. Ei, 50 tal küll ei ole. Miks tal 50 peaks olema? No vahet ei ole, ei räägi sellest, aga 8. jaanuar 2023 tegelikult see debüteerisid, siis 2,5 aastat on ju tegelikult ei ole suur aeg ja suur mängude hulk. Ja ma lihtsalt huvi pärast, seal oli nimekiri mängijatest, kes koos sinuga debüteerisid samal ajal, et tegelikult on hästi naljakas lihtsalt vaadata, kuidas kellelgi nagu karjäär pärast seda on läinud. Siin on Karl-Andre Valner on ju, ka on koondis koos sinuga, mõni ütleks, et ei peaks olema, aga see selleks. Erko Jonnet Tõugias, Jan Jakovlev, Nikita Vassiljev ja Marko Lipp. Et nendest nagu 3 on, ühesõnaga kõigist nendest, kes debüteerisid, ma mõtlen, et praegu sul on karjääris kõige paremini. Jakovlev on ka välismaal Kreekas, aga teised on siin Eesti liigas ja mõni on, Nikita Vassiljev oli vist vigastatud, et ta oli seal Slovakkias. Et kuidas ise hindad, et selle 2,5 aastaga koondises, kas sa oled nagu kinnitanud enda kanda või pigem nagu oled veel selline, ei ole veel rolliga rahul, et kuidas ise hindad? Ei, ma arvan, et ma olen suutnud ennast ikkagi nagu pilti mängida, et minu kõik need nii-öelda paberi peal need turismireisid, mis mul peale seda oli ju üks, kus mul see Eesti hooaeg oli natuke käsine, kus ma kõik need Tai mängud ja kõik need nagu, kus ma pingi peal istusin või siis tribüünil, et mu hoiak oli alati see, et tuleb valmis olla, et minu aeg tuleb ja kui see võimalus tuleb, et see tuleb see ära kasutada. Et siin parem koondise puhul ei tohiks kunagi ühelgi mängijal olla hoiak, et nüüd, et ma lähen sinna ja et ma nüüd tahan koondises mängida sellepärast, et nüüd koduklubis saaksin oma võimaluse näidata neile. Et minu meelest koondises peakski just vastupidi olema, et sa tuledki koondisesse nagu, et aidata ja kui sinu abi on vaja, siis sa lähedki annad ennast maksimumi. Kui ei ole vaja, siis sa lihtsalt aksepteerid selle kõik. Eelmine koondise aken, esimese mängu alustasid sina mängisid ja teise mängu alustas Rauna ja Molde vastu. Kas see oli juba selline plaan, nagu kas oligi 2 mängu plaan, et Jürgen Hein ütles teile enne juba, et davai, et see on nagu 2 mängu plaan, et Iisraeliga ma näen, et sinu tugevus on siin või võtsid nagu 1 mäng korraga, et sinu jaoks oli nagu mitte üllatus, aga tegelikult sa ei teadnud, kas sa teist mängu mängid või mitte? Ei, ma arvan, et see on pigem selle ikka, et see sõltub nii põhjalt nagu vastaselt, et mis need nagu võimalused on, et ma arvan, et me oleme Sapiga ka nagu ikkagi 2 nagu täiesti erinevate tugevustega ja ma arvan, et treeneritel ongi päeva lõpuks, see on neile hea valik, sinna lisad juurde veel Anier oma kogemuste asjadega, et sul on võimalik nagu päeva lõpuks valida, millist tüüpi ründajat on sul vaja milliseks mänguks on ju. Et ma ei ütleks nüüd, et ma ei tea, et keegi meist 3 on kindlalt number 1 või keegi number 3 ründaja, et ma arvan, et see kõik sõltubki nagu milline mäng tuleb, mis nagu nii-öelda treenerite plaan on ja kelle tugevusi nad saavad kõige rohkem kasutada. Kas see Iisraeli kaitseliin on nagu tugevam kui Sloveenia liiga vastased? Kuidas sul tundus? Jah, ma ütlen alati koondis on ka veits nagu see mängimine on nagu natuke nagu teistmoodi, eriti veel Sloveenias on see, et me ikkagi valdame palli, me oleme ikkagi ju, et see mängustiili poolelt on see nii teine ja sul võib-olla see hoiak nagu ka Sloveenia liiga suhtes või koondise mängu suhtes, need on võib-olla nagu mingid maal enda pealt sa nagu ülistad üle, sest ala sa mängid pool mängu ilma pallita või sa mängid terve mängu koos palliga ja siis sa arvadki, et vastane on võib-olla kehvem on ju, et seda on nagu raske võrrelda. Nojah, sa ütleme Sloveenia liigas sa võitled nende pallide eest, sa võitled 30 meetrit vastu väravas, Eesti koondises võib keskjoonel pead võitlema neid välja, et need on erinevad mängud just. No nüüd on ju Iisrael ja Norra, et Norra on veel nagu vähe grammik kõvem vastane ja nendega ka veel kaitset on ju, ehk siis seal on need võimalusi jõuda vastase karistusalasse on veel vähem on ju. Kas sul ei ole nagu sellist pinget ründanud, kurat, vaata, et niigi on nagu mängus on enam pool võimalust mõne vastasega on ja et kurat, me nüüd see puude on ja siis jääd nagu ennast kuidagi kiruma, ei ole sellist tunnet? Ütled kord üle. No vaata, et Eesti koondises on ju, mängib Norra vastu, tõenäoliselt väga palju võimalusi ei tule. No tõenäoliselt heal juhul tuleb üks võimalus süke ja see on ka selline, et kui see sööt õnnestub ja teine sööt õnnestub, siis meil tuleb see hea rünnak on ja siis
ma ei tea, mängus ikka juhtub, et sa tunned, et see on hea võimalus, aga mingi puude läheb, ma ei tea, pekki on ja kas pärast seda ei teki sellist asja, et sa kirud ennast kuidagi peas? Ei, see on alati, ma arvan, et see on igal nagu profi jalgpallur, eriti see. Ma olen kuulnud, mõned jalgpallurid ütlevad sirge molliga, et ei, mind ei huvita vaata, võtab ei, nagu mängus jah, et su hoiak on selline, et et läks mööda kindlasti. Kui sa oled õhtul voodisse ja sa paned silmad kinni ja sul hakkab see mäng peast ketrama, siis sul kõik need olukorrad, kõik, kus sa tunned, et oleks võib-olla paremini teha midagi teistmoodi, need hakkavad sul ketrama. Aga kohe selle olukorra järel sa nagu unustad selle pigem kiirelt ära või? Ikkagi esimene emotsioon on ikka see, võtad kuskilt peast näost kinni, aga minul ikkagi suht kiiresti nagu ma suudan mentaalselt nagu selle fookus jälle järgmisele aktsioonile panna. No Eestis on üks treener teada tuntud, kelle ütleme üks filosoofiad oli see, et mängija ei tohigi üldse neid emotsioone nagu välja näidata, et sest muidu ta ei suuda järgmisele olukorrale keskenduda piisava efektiivsusega. Mis treener? Norbert Hult näiteks on selline treener. Okei, ta enam ei ole tegevtreener. Jah, aga ütleme, sa ütlesid, nagu rääkisid sellest ka, et juba ketavad neid mingeid mõtteid, et isegi kui näiteks toome kasvu selle Eesti koondisest on, ma arvan, see vastutus on muidugi suurem mängida kui juba siin Eesti liigas. Aga kui sa mõtled nagu Eesti liiga baasil, kas sa oled ka selline mees ikkagi, kes seal tõesti nagu põebki mingid olukorda, et sa tead, et sinu pärast võib-olla või siis olenemata sinust sai nüüd vastane mingi positiivse tulemuse, et see jääb nagu sind piinama siis nagu pikemaks ajaks või sa oled ikkagi selline, et tuleb järgmine mäng ja ma suudan selleks ajaks juba selle ära unustada? Ei, kindlasti ma olen isiklikult selline, kes ikkagi võtab nagu vastutus alati, et ma arvan, et see on üks väga oluline osa jalgpallis, et esmalt nagu vaadata nii-öelda peeglisse ja hinnata ennast nagu isegi kas nagu mäng läks hästi või halvasti, et kas sa nagu andsid maksimumi, kas sa tegid kõik nii nagu pidi või sa tahtsid, et ma olen ikkagi selline, et ma tunnen ikkagi kehvasti, kui ma vean nagu meeskonna alt, sest ma tean, et minu amet on päeva lõpuks ründaja, kõik ootavad mutu äravaid ja see on nagu minu töö jalgpallis. Aga mis see vastutus siis on selles mõttes, et mis karistuse teed endale, et ei osta õhtu Coca-Colat endale võib-olla? Ei, eks see selline nagu enese piinamine küll ei ole, aga päeva lõpuks sa nagu, kuidas ma ütlen, mingil määral sa tahad endale tekitada nagu halva tunde nagu sisimas, et sa tunnedki, kurat, et ma lasin nagu meeskonna alt ja järgmine kord siis, et sul jääb see nagu tunne meelde ja sa ei taha, et see uuesti korduks. Okei, väga hea. Et mul on alati nagu selline, et ma nüüd ennast ei piitsuta või et ei jäta söömata, selliseid asju ei ole, aga ikkagi võib-olla siis nagu ollagi hetkes nendes emotsioonides ja võttagi need võib-olla omaks ja mitte hakata nüüd enda peas nagu ongi mingi vabandusi otsima, keegi teine tegi midagi halvasti või et ikkagi nagu nii-öelda võtad vastutuse ja tuled toimuma oma emotsioonidega ja järgmine kord teed paremini, et need ei tekiks selliseid negatiivseid emotsioone. Nii, koondis mängib. Ütle mulle üks põhjus, miks rahvas peab, me tuleme nagunii sinna, aga miks rahvas peab teid toetama? Sina, ründaja, kes suure tõenäosusega, me ei tea seda, aga suure tõenäosusega ikkagi saad väljakku. Miks? Kalju puhul, Kalju on su kodu, aga koondis? Ma arvan, et millal meil esiteks nagu viimane kodumäng oli. Teiseks, ma arvan, et sügisel. Üks asi kindlasti meie kui nagu jalgpallurite ülesanne väljakul on teha nagu hea tulemus, läbi selle nagu siis nii-öelda tekitada hea emotsioon nagu pealtvaatajatele, aga minu jaoks juba see, et kui tegelikult staadionil on nagu täismaja, see juba annab tegelikult mingis emotsiooni nagu kõigile, kui te kõik nagu elate kaasa, tulemus tulemuseks, aga see ühtne tunne, et sa nagu elad kaasa Eesti nagu rahvuskoondisele ja ma arvan, et see on nagu jalgpalli mõttes, see on nagu võimas tunne. Et sa tihtipeale näed ka nagu, Liverpooliga on halb näide tuua, aga said nagu Brightonit 3-2 pähe või mis neil oli ja seal fännid ikkagi nagu karjusid, et neid ei huvitanud see, et nad kaotsid, loogiliselt nad võitsid tiitli, neil oli põhjust, et võib-olla kui nad oleks välja kukkunud, see oleks fännid teistmoodi, aga ikkagi et sa nagu oled osa sellest nagu mängupäevast ja sellest mängust, ma arvan, et see on väga suur emotsioon kõigile. Kas sa oled, mis su või esimene väga hea emotsioon, mis sul meelde tuleb seoses koondisega? Balti turniiri võitsid karikadest koondisega, ma arvan, et see on võib-olla ainuke võimalus, kuidas Eestil on võimalik karikas nagu peale tõsta.
et see oli super ühesõnaga. Ei, ma räägin, et kui just nagu MM-i või EM-i võida ju, ma ei tea, seal muud valikuid ei ole. Kõik on reaalne. Ja ma räägingi paljud koondised isegi võib-olla ei saagi mitte kunagi tõsta. Ja see, et sul on võimalik koondisena tõsta mingi käik, okei, see on Balti turniir, aga sul on võimalik tõsta see raudkolakas endale pea kohale. See on võimas tunne nagu. Jalgpalli eesmärk ongi ju tegelikult võitmine, karikate tõstmine. Minu eest küsiti ka selle sama Ilvituse Kalju karika võiduga seoses. Euroopa kohta oli teil kindel, et mis see sind õnnelikuks teeb, vaata. Aga ma räägin, jalgpalli eesmärk ongi see, et näeme Inglismaal parimad näited, minu meelest oli see, et see Newcastle võttis selle liiga karika. Mingi täielikult justkui nagu Mikkeile karikas, tugev kolmas karikas, aga mida tegelikult tähendas Newcastle jalgpalliklubile, kes tegelikult justkui on suur klubi, aga polnud pikalt midagi võitnud, ülitähtis karikavõit või rääkimata Crystal Palace'i sellest FA Cupi võidust, et mina olen ka seda meelt alati, et see Balti karika võitmine on nagu suur asi. Ja eriti mängijale päeva lõpuks, nagu ma ütlesin ka selle Sloveenia kohta, miks tahtsin sinna, päeva lõpuks näha oma nime taga mingid asju, mingid saavutusi, mitte nagu võib-olla see saavutus, et nüüd, et ma ei tea, et mingi aasta jäid kuskil Poola liigas püsima sinna, see võib ka saavutus olla. See on saavutus, aga saate aru nagu jalgpallurina meeskondlikud eesmärgi, sa tahad ikkagi mingeid asju päeva lõpuks tõsta. Need lisavad väärtust su karjäärile, su elule, asjadele, võib-olla mida sa oma, ma ei tea, viimase hingetõmbal meenutad. Ja lõpuks on elu eesmärk on olla õnnelik, et kui sa pidevalt kaotad, siis sa ei ole õnnelik ja kui sa rohkem võidad, siis sa oled järelikult rohkem õnnelik. Nii et see teeb sind õnneliku, üks karikas Kaljuga teeks sind oluliselt õnnelikumaks kui 10 tiitlit järjest Floraga. Ja, loomulikult. Ma ei saanud aru, kas see küsimus oli mulle või Aleksele? Mõlemale, ma arvan. Oota, mul oli üks... seoses koondisega, sa siin mainisid seda postituse laiki, ma ei taha nagu selles mõttes survet panna üldse teile koondistlastele ega midagi, see on, ma arvan, et igaühe enda asi. Te kindlasti teate, et on need valimised ja sul välismaal, eks on midagi jälgid tõenäoliselt, omad ka mingit oma arvamust, aga mu küsimus on nagu selline, esiteks, et mul pole mõtet, et sa nagu analüüsid mingit programmi selle midagi, sul nagu nii pole häält, aga kas te, ütleme, koondislased omavahel, kas teil on nagu, ma ei tea, kindlasti teil on mingid chatid või väiksemad chatid, mis iganes, kas see nagu mingisugune arutelu teil on omavahel või kõik on nagu eraldi selles mõttes? Ära isegi nimeta kellega või midagi, aga... Minule küll pole keegi küsinud, et mis ma arvan sellest või niimoodi. Sa oled lihtsalt Kaljus, see on välja jäetud. Et nagu... minu hoiak on ka kõige selle nagu suhtes on nagu väga lihtne, et ma ütlengi, et võib-olla me ei peagi keskenduma, kes on nüüd hea, kes on halb, kes on teinud midagi, kes see päästab meid või midagi sellist, et ma ütlen, et kokkuvõttes nagu vahet ei ole, kes see vastaskandidaat päeva lõpuks oleks, et muutust on vaja lihtsalt. See on võib-olla nagu puhtalt ka võib-olla minu isiklik, nagu kuidas ma olen nagu võib-olla elu nagu ka võtnud nagu eluline küsimus, et mingi tunne, et kui sa oledki mugavustsoonis teatud asjad, on vaja lihtsalt muutust, vaja mingit uut hingamist, mingit uut energiat. Ja ma arvan, et jalgpallis on ka nagu väga palju sellised näited nagu kus ongi, et on vaja lihtsalt mingit teistsugust hingamist. Sellepärast ju vaata, mõnikord öeldakse ka, et tiimis on vaja kogu aeg värskendust. Isegi Real Madrid vajab mingit kogu aeg nagu täiendamist ja treenerid lahkuvad ja nii edasi. Aga nüüd sina küsin, tegelikult nüüd ma ikkagi küsin täpsustava küsimuse. Sa oled läbi ja lõhki selles mõttes Eesti poiss, nagu et sa alustasid teekonda Kaljus, treenisid, olid noortes, olid seal duublites, madalamates liigades, siis said tippjalgpalli nõustuda, oled nüüd väliseestlane koondises. Ma ei tea, mis on esimene asi, nagu, mida, kui sa oleksid otsustaja, sa oleks kõik maailma rahad, mida sa nagu, kuhu sa nagu, ma ei tea, investeeriksid või ressurssi paigutaksid? Mis nagu karjuks sulle? Mis sulle karjub nagu silma? No, kui sa oleks paar aastat tagasi küsinud, ma oleks olnud kohe infra, sest me oleme ikkagi ju talved on meil miinused, mina tean oma lapsepõlvest, et osa trenni soojendusest lükkasid nagu lume tühjaks, on ju. Või see väljakut lume lükkasid maha, on ju. Et ongi see võib-olla see hallide ehitamine, sest tegelikult päeva lõpuks okei, võib-olla ühe aasta lõikes sa teed 3 kuud saalis või kuskil jää peal, on ju. Aga kui sa mõtled nagu 10 aasta lõikes, on ju, ma tegin äkki, ma ei tea, mitme aastaseni, mitu aastat ma tegin talvet, tegin jää peal, ma ei tea, saalis, kõik sellised väikses saalis 20 last, on ju. Et see areng jääbki siis seal nagu ma usun toppama, et minu esimene asi ongi see, et ka me ju praegu hetkel on vist igas suures linnas on vist hall. Püsti, no päris püsti ei ole, aga enam-vähem plaan on. No keskustes mõtlesid on, kus on vaja. Aga ikkagi ongi see hallide, et mitte ei ole nüüd see, et nüüd ainult esindusmeeskonnad saaksid, aga ikkagi teatud vanuses lapsed nagu saaksid hakata ka nagu korralikke trenni, saaksid nagu hallides pihta. See oleks nagu minu jaoks nagu infra, ma usun, on see nagu, mis on
No seal on tegelikult lihtne matemaatika, noh, sina ütlesid ka, et ütleme, et ma ei tea, noore jalgpalli karjäär on 10 aastat, 3 kuud talvel teeb kuskil saalis või kehvadel tingimustel, see on 30 kuud, see on juba 2,5 aastat, mis sa kaotad ja siis ongi see, et praegu tegelikult noorte koondiste tasemed, asjad, noh, ja sul tulevadki, ma ei tea, vaatad Jamal 17 aasta, mõtled, kus meil selline siin on, noh. Aga see põhimõtteliselt ongi Jamal, kui sul tingimused on täiesti maailma tippklassis, siis sa mängidki nagu endast nagu vanematega võrreldes Eestiga, noh. No eks Jamal on selles mõttes natuke see, aga ilmselt võtta ükskõik, mis Hispaania kõrgliga mängija enam-vähem on ju, et selles mõttes on aus võrdlus. On sul veel midagi või? No kõige tähtsam küsimus, et kas sa mulle Haalandi särgi pärast Norra mängu tood? Ei, tegelikult niimoodi, et kas Eesti koondises, mis läheb prognoosid on ju, et hetkel veel ei tea, aga kas läheb võitluses ka, kes tema särgi endale saab? Või kas sa ise tahaksid endale näiteks Haalandi särki saada? No mul on ikkagi alati natuke see võek olnud, et noh, et on oleneb ikkagi mängu tulemusest ja emotsioonist, et noh, et mul lihtsalt eetiline, minu nagu isiklik nagu võib-olla enese nagu hinnang või asi, no ma ei suuda minna, kui sa kaotadki nagu suures koolis, et siis sa lähed küsid, kuule anna särki, see on nagu alandab minu jaoks lihtsalt. Nii et üks konkurent vähem, kui tuleb kaotus. Ei, ma arvan, see on väga mõistlik mõte. Ma selles mõttes läbi, see ei ole üldse sulle praegu, aga see on nagu sõnum läbi selle podcast võib-olla mängijatele, kes on kuulab, et lugege natuke nagu ruumi, et kui ikkagi nagu see mäng ei õnnestunud liiga hästi on ju, või see skoor ei peegel või nagu ei süsti just nagu positiivsust fännidesse või mängupilti või mis iganes, siis ma ei tea, ärge nagu ikkagi ja see küsimus on ka sotsmeedia kohta ka, et päris imelik on pärast mingi 0-5 kaotust vaadata, kuidas mängijad jagavad mingid hei, high five pilte seal. Et no lugege, tegelikult inimesed päriselt, vaatame sellest, ma küsin su käest, miks teid toetama peab, et on inimesi võib-olla, neid võiks inimesi rohkem olla ja see meie projekt üritab seda nagu teha nii palju, kui me saame, aga inimesed tulevad päriselt hingega kaasa elama Eesti koondisele ja nagu, no lugege natukenegi ruumi, austage nagu neid emotsioone. What? Jah, et pigem nagu siis annadki särgi kui väikse lapsele, kui annad nagu, et või siis noh, mingil määral on sul võimalik kuskil nagu tagaruumides ka see nagu jah, no kas või nii vaata. Et mul ka ei ole nagu kõik, et ikkagi ju ühe särgi mul on vahet, et ongi kökeresega. Noh, kindlasti ründaja, keda sa vaatad üles ja hea meel, kelle särk sul ongi võib-olla nagu olemas, aga see oli ka kuskil nagu tagaruumides niimoodi, noh. Või pärast Rootsi mänge, kuradi, need olid kõige kohutavad mängud. Ikkagi noh, et selles suhtes ma olen vähem pigem nagu, aga mul lihtsalt puhtalt eetiline isik. Aga kas Sloveenia liigas oli nagu selles mõttes nagu Eesti liigas, et seal ka nende vormidega on ikkagi piiratud, et seal neid vahetada ei saa? Ei, seal ikkagi saad, aga peale teatud arvu ikkagi pead ise maksma nagu, ikka päris nii ole, et viskad igale poole. Pärast 10. vooru hakkas juba pitsitama. Vaata, Eestis on tulnud ka ju need väiksed lapsed nende välismaa siltidega, noh, mis välismaa on väga populaarsed, et mingi mänge nimi ja siis anna mulle palun särke, et mul nii kahju nendest lastest vaata, et no mul oli ka see. Ja kõigel Eesti nagu, Eesti keeles kirjutan ja mõtled on eestlane on ju. Siis küsidki, noh, et ütle Eesti keeles midagi. Ei ole midagi. Siis saad aru, noh, okei, tore, aga noh. Mulle pidevalt tuli kunagi, siin Pantrite postkästi tuli ka mingit üle maailma erinevat fänne vaata, et oi, ma olen elupõline Kalju fänn, vaata, palun saada mulle mingit staffi vaata, et neid kuidagi ikka tekib. On sul veel midagi? Meil on ainult ju üks küsimus. Jah, et selles mõttes tore vestlus, ma arvan, ma saaks veel umbes 1,5 tundi räägida. Jah, Sloveenias ikkagi väga palju. Ilitši vastu mängisin ja. No vot, ühesõnaga sa võib-olla tead, et meil on projekt 12 mängija, et kui leidub finantseering, siis kes teab, võib-olla käime sul külas, võib-olla selleks ajaks ei ole enam Sloveenias. Kes teab. No ütleme, teine Bundesliga sobiks mulle sihtpaigana väga hästi. Ma nägin jah, et su silmad põlesid sel hetkel, aga jah, et viimane küsimus ainult selline lihtne, et kui vana sa olid aastal 2007? 6-aastane, oleneb mis kuupäev, on 21 sündinud, siis 6-aastane. 6-aastane ja kui vanaks sa saad aastal 2029? Tänane vanus +4. 27. 6-27. Ja ongi kõik. Ja see oligi... Oota, kus juures? Mis see mõte nüüd oli? Pärast selgitama. Uutel, kas on täna ajalooline päev, et kas meil on esimene külaline, kes on süüdinud sellel sajandil või?
kas Kevor on ju ka... Sorry, Kevor on ka, jah. Karl Jakob Hein on ka ju vastu. Ta ei ole, jah, ta käis ka podcastis, jah. Jah, siis ikkagi ei ole. Hästi, ta pole ju siiamaani seda Heina podcasti kuulanud, sest et ta ei olnud Tallinnas siis ja siis ma tegin... Sellele ei olnud. Ja siis ma ei viitsi järgi kuulata. Aga kuule, me anname episoodi lõpuks alati külalisele lihtsalt nii-öelda vaba mikrofoni, meid kuulavad fännid, ma ei tea, põhiliselt fännid on ju, et mida sul on lihtsalt öelda, ükskõik mis sa ise tahad, mis sõnumit edasi tahad anda, me ka kuulame ja ise ka vahel. Jah, et ma arvan, et ennekõike seda, et aitäh nagu toetamast nagu Eesti jalgpalli, et võib-olla see teekond siin ei ole nagu, ma arvan, fännidele, et see ei ole kunagi nagu lihtne ja see on võib-olla selline tihtipeale negatiivne kogemus ja kõik need asjad, aga ma arvan, et ilma teieta võib-olla oleks see olukord veel nagu nukram siin. Väga ilus. Väga ilus, ega rohkem midagi lisada ei ole. Suur aitäh sulle, Alex Mattias. Kuidas siin muidu, kas siin tüüdaks Alex Mattias või Alex Mattias, kuidas pigem? No eks ma Sloveenias üritasin seda Alex Mattias nii-öelda Tamme seal, aga ikkagi läks Alex Tamme peale. Et tegelikult Eestis on see mõte seal taga on tegelikult, et Tamm on nii populaarne nimi, pluss Alex ka tegelikult on päris palju erinevaid Alex Tamme siin nagu. Et mingil määral hoida nagu seda nii-öelda isiklikku teemat, aga seda ei olnud võimalik. Okei, Alex Mattias, me oleme Eestis, siis sa oled Alex Mattias. Soovin sulle edu, kõike paremat, vähe ja üldse võimalikult vähe vigastus. Ma arvan, et see on kõige esimene asi, mis ma alati jalgpallile soovitan. Ja loodame, et pakud rõõmu Eesti jalgpallisõpradele edaspidigi. Aitäh sulle! Aitäh kuulamast!